Рас. Жене бир марте берчи меймандар келип отурган конокторубуздан кадемдене гүл бүтсүн дейм. Шаңарактагы тойлор, тойлор каласы берсе мынакей бир Бахадыр агабыз менен Гүлзар апабыздын шаңарагында үлкен той, үлкен кубаныч, тойлор, тойлор каласы. Атабек күйөө балабыз менен Гүлнур келинлерибиз ресторанга кирүү эсиктери алдына жакылап туруп алабыз. Prime Cinema студиясы тоюмуз ээлери тоюмузду баса уруксат берди. Мархамат оператор жигиттерибиз YouTube тармакларын косқан халда өз борларыбызды эле балаларыңызды сурайбыз азыр. Оператор жигиттерибиз, музыкант, DJ жигиттерибиз дайын болса, жаслар тоюмузду баса уруксат сурайбыз азыр. Мархамат. Оператор жигиттерибиз дайын болабыз, келин көйлөрүбүз өз борларыбызды ээлеп алабыз. Мархамат оператор жигиттерибиз сайын болса, бүгүнкү жаслар тоюмузду бастайбыз. Мына ортаны ашып алайык агайлар. Ортамызды кеңден ашып алабыз. Барчабыз өз борларыбызга отуруп алабыз. Атабек менен Гүлнурдун маэстро мархамат. Дамы, господа. Он не Бэтмен. Он не Супермен. Он просто каракалпакский шоумен. Встречайте, ведущий Аббас Уснадин. Жинал сомно. Шапалак жок, кошемет жок, тойга келдик го. Той дегенде бир шапалактын дауысы эстип, мына ичкен адамдар деп бакырып. Жене бир марте ассалому алейкум, мына Атабек менен Гүлнурдун тоюн эстип, бүгүнкү бир дүйнө машкалаларын умутуп Караван сарайда бир хазир той тойлайк деп келген меймандар, бир шапалагыр жиберемиз. Шап шап шапалак, эки жаштан махабат, Атабек менен Гүлнур тоюн тойго уласын, карап турмай шапалак, уруп отур шапалак, малахайды шишип кой, басын коңуп турса да. Шап шап шапалак, эки жаштан махабат, балкондагы меймандар шапалак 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 деп косуп айтсаң амурмайды го биздин үйбөттө шапалак деген. Мына болмайт, серьезный боп жыйналыста тургандай түрлөрүңүзгө карасак серьезный келең. Үч жерден кредити бар адамдай ага ойлонуп отурмуз, мына карам. Мындай болмайт агайын. Мен аз кайтанбасайман. Атабек менен Гүлнурдун тоюн мошунуп өткүзөйүк. Мындай серьезный режимди өчүрөмүз, позитивди косамыз. Мен аз кайтан келгенде мындай бир стройца турууга болмайт апа. Ортага чыгып ойнообуз керек. Столдун үстүнө минип кетип ойнош апа сен. Сууларды шашып стакан сындырып тасташ апа. Агайын кайтан басайбыз. Шапалак аз мен кайтан келгенде баарыбыз уу деп кинолордагыдай, концерттегидей кеттик. Кайтан басайык агайын, мына болмайт. Маэстро музыка, шапалак кошемет. Атабек Гүлнур кеттик ал. Опа! Ана кыздын алкасы ай. Мына кыздын алкасы ай. Осы тойдун болганы бир Алланын аркасы ай. Шапалак айда! Асыкпайын, саспайын. Асыкпайын, саспайын. Сөздерімді растайын. Сөздерімді растайын. Ол соғындар ағайын. Мен бір өлең бастайын. Қуанып тұр ағамыз. Қуанып тұр анамыз. Мен не бүгін үйлендім.
Atabek degen balağız. Köptün kütken balağız. Ülkenderde silandar. Äki şişi mimandar. Büyürsa bolat demere. Pensiyanı jinandar. Айтып атқан шығарсыз, мынау кімі, мынау жылтыр-жылтыр костюм киіп ап, ортада қуып, ана қапының аузына жығылып, кімі мынау деп атқалар болса, өзім таныстырайын. Атым Аббас, Нөксісте тамада көп, бірақ шаумен біреу деп жүрген тамада жігітпен ассалаумалейкум! Шапалақты қатты ұрғалар құдайым байып кеткей. Мына шапалақты қат тұрып атқан адамдардың үйінде қошқардай балалар туылғай. Шапалақты қат тұрып ұшқырып отқанлардың қайтарсын 30 миллион пұл тауып ағай. Ойбай жандарым дейді. 30 миллион десең жан шығып кетеді біздің халықтың. Ағайлар баршамыз орларымыздан тұрамыз. Қолы шапатлау қошеметпенен Атабек пенен Гүлнұрды ресторанымызға мұрат етеміз маэстро марқама. Деген хүрмет бір-біреуге ізет ұсынан бастан адағайын. Өз орларынан тұрып, екі жастың бақыт тойында, өмірінде бір мәрте болатын жастылар тойында, келін кеуді күтіп алып, қол шапалақ тұрған меймандар. Бәршіңізге рахмет, мархамат өз орларыңызға отырып жайғасып аламыз ағайын. Prime Cinema студиясының профессионал оператор жігіттері. Ағайынлар, бүгінгі Нөкістегі тойымызды Караван сарайдай тойханаға тойды Prime Cinema YouTube каналындағы жігіттеріміз сүріп отырды. Prime Cinema номер 1 студио в Нүкісте, это Prime Cinema. Деп жапылдай берсең YouTube-тан көп шығасаң, соның үшін Prime Cinema-ны айта береміз. Ал ағайлар, баршамыз өз орларымызға отырып алған болсақ, біз бүгінгі жастар тойымызды басладық ағайын. Маэстро! Опа! Екі жас бақытлы болсын! Бүгін күн шұғыласын басқаша шашқан, бүгін күндегіден басқаша аспан гүллерде енген жұғымшасын ашқан гірбің сіз кеуілге еліклегендей. Келін кеу орларда тұрып тұрамызға, қайыққа баратырмыз Атабек пенен Гүлнұр. Бір мінші мәрте болғаннан кейін албыра батқан шығар, елі тойымыз басланып өзіміз отырың дейміз, сол уақытта отырасыз. Ал ассалаумалейкум деп бастайын сөзімнің басын, бисмиллахиррахманиррахим, алхамдулиллахының атыменен ағайындары, сондай тойымызды Аллахым бізге тыныштық берді, елімізге денсаулық, бәрімізге денсаулық беріп, бір жамағат болып, бір ресторанда той тойлап отырған екен, біз тойларымыз тойлар қаласын дейміз. Елімізге белгілі, халқымызға қалаулы әжайып бір шаңырақ, әжайып бір үйде үлкен той болып отыр. Елімізге үлгі болатұғындай, елімізге белгі болатұғындай Бахадыр аға менен Гүлзар апаң шаңырағында бүгін үлкен той, үлкен қуаныш. Себебі Алладан сұрап алған перзенті біздің ініміз, жақсы көрген жігіттеріміздің бірі Атабек пенен Гүлнұрдың бүгін жастар тойы екен. Ағайын той деп аталмыш мәресімде келін күйеу болады. Олардың ата-аналарын құда һәм де құдағай дейді. Мен ортаға бүгінгі екі жасты дүнияға келтіріп, әлпештеп тәрбиелеп өсіріп, бүгінгі тойда жүрегі мухаббатқа, мехірге толып жүрген құда менен құдағайларды ортаға шақырайын. Құрдан құруға шығуға болмайды. Әр кісінің атын айтқанда ортаға ойнап шығу керек. Сондықтан мен ортаға бүгінгі тойымыздың басы боп отқан Атабек күйеу баламыздың ата-анасы Бахадыр ағамыз бенен Гүлзар апамызды микрофон жанына мұрат етеміз. Маэстро музыка мархамат. Бахадыр аға, Гүлзар апа келеміз. Бахадыр ағамыз бенен Гүлзар апамыз мархамат. Маэстро.
Konuk jaylarını bolsa çakır jiberik. Bana kudalıktın ziyle devam etip atırıp. Mına jastar toyunun baslanganlığın kabarı bar bolsa ortağa Bahadır menin Gülzar apanı. Gülnur kelinimizdin ajagası bar eken. Oralbay degen ajagası menin Gülnara degen kudagay apalarımızdı ortağa çakıramız. Niyetbay murunduk ata menin Alfiya murunduk apalar. Maestro marhama jinalamız agayın. Kıyalımdı algan kısan Tanda atkan o kıyalaş gibi Suluğumsan sön yarımsan Salamat bolsular ey jaslar toyumuzdu basav uşun ağaylar Ortamızga kuda kuda gaylarımız şakıramız marhamat Atabek'tin atanası osu jerde mi? Barma Bahadır'a ortağa gelik şıkaneki Gülzar apam menin Bahadır'a ortağa gelik maestro Muzika tanısı balayık ağayın Salamat bolsunlar meneki. Bahadır ağamız geldi mi? Bahadır ağa bar. Gülzar apam kayda. Gülzar apa geldi. Oralbay ajağamız. Gülnur'dun Oralbay ajağası. Gülnara kudağa yapa. Geldi. Niyetbay murunduk ata. Alfiya murunduk apa. Nerede bir jasıl könümüzdün atı? Salamat bolsunlar azir. Al. Bismillah deyip basadık sözümüzdün basın. Assalamu aleyküm. Osunday toydu berip, elde halkı jinap, ağayın tuysqandı jinap, toy berip atırgan ekensiz, äwele toylaryñız toylar qalasın deymiz. Mineki, elimiz tınış, aspanımız aşık, jaña jıldıñ basında şañarañızda toy menen qalan eken, toylaryñız toylar qalasın deymiz. Şañarañızda jıl dawamında jaqsı günler toy bolsın dep, eñ abaslı mikrofondı jasıl köllerimizden Ağaylar, endi toyumuzdun basında bir ötünüş var. Mına toydun basın, men şıkpadım deyip, jasıl köller ökpelemesin. Bayağıday musulman skibop ketpeydi ağayın. Ja, toydun basın, kudalar aşıp bersin. Jasıl köllerden oturgan jerine barıp, mikrofon menin tileklerini jazıp alayık. Marhamat, mikrofonda Gülnur kelinimizdin ülken anası gelip oturgan eken. Apa janımız, jasıl könümüz özünüzden basayık ya. Anajan bir adım aldığa jakılayımız. Marhamat, şauqımdı jinastırayık. Bugün Atabek'tin toyu, erteng senin toyunda senin hem jasıl köllerin su jerge şıkıp tilek aytkanda bizler hem şauqımlasıp oturamız ağayın. Sağ bolsular, salamat bolsular. Tüsüngen insanın sadağız ketsen arz etdiydi. Azma şauqımda jinastıramız. Jasıl köllerimizden aytajak tileklerin akpatiya duvarlarını alayık marhamat apa. Al, hoş gelipsiz mihmanlar. Kegelerin şın rahmet. Mineki bugün kudam, Bahadır menin kudağayım. Gülzar neki özünün atanalık vazifasını orlap balasının basını eki olup atkan eken Kudayım kiyu balam Atabek aklık kızığım Gülnur Kudayım kosağınız ben kosağarın sizlerge bağıt tileyim men ömür jasınız uzak bolsun den sağlığınız bekken bolsun Kudayım dövlet bağıt mol nesibet tileyim men So, özlerinizden önüp ösüp, ülken şağırağı yesi bolğaysılar, öbürlü şübürlü bolğaysılar, iki jaqqa mirman bolıp, kosağar gaysılar. Bağıtlı bolın toylarınız toyğa alasın. Salamat bolsılar deyimiz. Aytılıp atkan tileklerimiz aladırgende kabıl bolsun. Mına toyğa gelgen adamlar, karabansarga toyğa gelgen adamlar, şapalaq urmay qalar awuslar, şapalaq urmay qalada awuslar dep fonograma şapalaq ap keldik sizlerge. Onun nesine gülüs bizim DJ'den koyup koygan fonograma şapalağı. Bugün menin Bahadır ağamnın toyunda toyga gelgen mimarlardın original kol şapalağı mınanday bulan mı? İyi sağ bolsunlar. Şapalağı koşam et turup oturayık. Al ağayın en ruhsat berseniz jasıl köllerimizden jasıl köl anamızdan istip aldık. Usu toyumuzdun bası bolgan Asgartov akemiz bolgan Atabek'tin akesi Bahadır ağamızdı bir adım aldığa şuan sorayımız. Akejan ortağa çıkayık. Күнлердин биринде әке менен бала ойласып, әкеси баласына сорау берипти. Тамаданы жасып билип сөзүнө кулак салмай отурганлар силерге Алланын нуру жаусун. Бирок мына тамаданын айткан ар бир сөзүн меңгерип, аны шүкүр ойлоп, терең көңүл кейфият көтөрүп отканларга рахмет айтайык. Әкеси менен баласы ушурасып калды Бахадыр ага. Әкеси баласына сорау берет. Балам
Bul ömürde sen küşlüsen be, men küşlümen be? Jaslıkka salgan bala akesine karap oylanbay jawap bergen eken. Papa, mına ömürde men küşlümen, sebebi men jaspan, men jigerlimen. Bul gapti esken, jası 90'dan ötken qarı 3 adım atladı da balasından uzaklaşıp durup jäne bir märte balasına karap sorap beret. Balam, men küşlümen be, sen küşlüsen be? Kim küşlü degende bala jäne oylanbay jawap bergen eken. Akejan, men batırman, men küşlümen, sebebi men sizden jaspan degen eken. Balasının bul jawabın esken aksakallı qarı jäne 3 adım atıp soñğı märte balasına karap soray degen ağayın. Balam, bul dünyada sen küşlüme, men küşlüme degende balası mınanday qıp jawap bergen eken. Akejan, sen menin kasımda turgan waktında men özümdü küşlü, özümdü batır sezip edim. Sen menden 6 adım alıstap edin, 6 adım. Ve özümdü küşsüz, halsiz sezdim degen eken. Demek aytajağım Atabek kiyu balamız, Atabek inim kulağına altın sırğa, bul dünyada senden baktlı insanın özü jok. Allah'a şükür aldığında 2 ata anan bar, jasıl gün apaların, kuanşıların bar. Asgar tau deyimiz, akelerde asgar tau deyimiz ağayın. Akelerde silau gerek, hürmetleu gerek. Nege asgar tau deyip aytatın aytıp öteyin? Tau'da uzaktan karasan sulu bop görne degen. Bırak kasına barsan, tau töbeşik bop kalad. Aldımızda mängi asgar taularımız aman jürsün degeler. Akelerimiz için bir şapala koşam ötürüp koysa kalay bulan. Assalamu alaikum, nege bugünkü ne mimarlar, konaklar, kudagaylarımız. So, men iki balam menen kızımın neke toyuna kelip atkan eken, so kelgen kademiñiz kutlu kadem bolsun. Hem meñiñizge rahmet, silap kelip atkan ekensiz, kudayım so kelgen kademiñiz kutlu kadem bolup. Sizlerin meñiñizge barsak so toyga barayak, jaksı niyetke barayak, mana eki jaska bakıt tilimen, übirli şübirli bolsun, özüñ alganı men kosa karsın. Kudayım so, Atabek men balam, tuñğış balam, özü bir bala. So, kudayım so, Atabekke den sağlık tilimen. Mana kızım Gülnur, oğana den sağlık tilimen. Ekeñiz baktılı bolıñ, übirli şübirli bolıñ. Alganıñız men kosa karıñ. Allah taala ne tilek bolsa tilektiñ bäri sizlerge tilim sendi Kuda kalese. Endigi jıl bir Alla toylarında da usunday köz-köl, kör, tül otırğay, otıra bergenbiz. Kudayım so, Tamar apa sizge de rahmet. Gülnar, sizge de rahmet. Kudayım so bir Kudayım so Kuda tamır-tamır boatpız. Mana kelgen mimarlardıñ bärine de meni silap kelip atkan ekensiz. Allah sizlerdi silağay. Aytıyorum, mana tuğan tuskallarıma da, jora joldaslarıma da, mana bajalarıma da, balızlarıma bärine de rahmet aytaman. Kudayım so bir hem meniñ üyime toyğa barayak. So istegen kızmetleriñiziñ bäri Allah'dan argadan qaytsın. Kudayım so, menem sizlerin toylanısı, kudayım so, tık ayaklı turaman Kuda kalese, amalık olsa. İnilerim bar, ağalarım bar, hem mesele de amarsılıkta toyda görüşsek. Rahmet, kudayım so, toylarımız toyla olasın. Şora joldaslarıma da rahmet. Nega tuğan tuskallarım otuptu, acabalarım otuptu, bärine de rahmet aytaman. Hem meniñ süyiñizge toy köp bolsun, basın soydan çıkmasın. Salamat bolsun Bahadır ağa. Bahadır ağa jüreğindegi 100% tilektiñ bir 30%ını aytaldau. Jürekte jaksı tilek, sezim ağayın tolıp tasıp turuptı. Bärçemiz üşin bugün Karavan Sarayda Atabek menen Gülnurdıñ Komsomolskıy toyı çıkar. Na toyğa kelip atkan ağayın. Bırak menin kasımda turgan insanlar üşin bugün başkaça gün. Köz aldıña keltirş ağayın. Osı Atabekti dünyaga keltiremen degenşe eki ata-ana kalay ömür sürdü. Olar da kalay terbiyeladı. Allah'dan sonra bakan vaktinde menin ana janım, mehribanım Gülzar apam. Balam jaksı ravajlansın dep. 9 ay 9 gün onu elpeşleyip ösürdü. Jarık dünyaga Atabek tuğulgandan keyin Bahadır ağamız onu kalay elpeşledi. Osı günge deyin kalay arka süyüp jürüptü. Asgar tau akelerimizdiñ, analarımızdıñ arkasında emes pe osı derejege jetkenimiz, usunday künlerge kelgenimiz. Akelerimizge bir kol şapatla koşam ötürüp koyamız. Barına şükür aytıp koyamız ağaylar. Енді рұқсат берсеке, міне ортамызға екі жасты дүнияға келтіріп, 9 ай 9 күн әлпештеген Гүлзар анамыз бенен Гүлнара Құдағай апамыз ортаға шығайық. Құдағайлығыңыз, құдашылығыңыз мың жыл болсын дейміз. Мына тойға қарап тұрып бір нәрсені аңғарып тұрмын ағайын. Күнде тойға барамыз. Тойға барсаң, гідеті бір 50-60-тан өткен құда-құдағайлар шығатын еді негізі.
Менің артымда тұрғанлардың бәрі 40-45 тұрып тұрма деймін. Бүгін құдалары молодой, күйеу бала совсем молодой. 2002-нің қырашы, 2002-лер келді ма? Ішпеген қоналар, ішкенде қышқыратын еді. 2002-лер келді ма? Ей жандарым, қышқырып отырың, сіздерменен той қызық болады. Ал аналар тойларымен бәрек болсын, мехрибанларым. Міне, ана деп айтамыз ғой. Атабек күйеу бала, менен бір 4-5 жас кішкентай шығарсаң, құлағыңа алтын сырға, інім деп айтайын. Бұл өмірде, сенің өміріңде 3 мәрте мұхаббат болады екен. Біріншісі, өмірлік жолдасыңа, яғни жаныңда тұрған бір үйдің қызы. Енді бүгіннен бастап сенің өмірлік жолдасың болады. Бір өмір қасыңда болады, сенің жұпты халалың болады. Ата бабамыз сондай бір хәзіл гап бар, тауық қора соқсаңам, келіншегіңмен ойлас деген екен. Енді өмірің дауамында қасыңда жүретұғын бір-біріңізге жұпты халалсыз, жұбыңыз жарасын, екі дүнияда бірге болғайсыздар. Бірінші мұхаббат өмірлік жолдасыңа болады. Екінші мұхаббат ертең 9 ай 9 күннен кейін Аллахым сіздерге салық әмде салыха перзентлер береді. Сол нәрестелерге болған екінші мұхаббат болады. Ал олардың ішінде ең күшті үшінші мұхаббат бұл ананың мұхаббаты. Әзір өзіңнің бөлмеңе кіріп кетіп, ядыңда ма үйленбесінен алдым бір жерің ауырса, түнемене маман қасында отырып, укол салып, температуран көтерсе, өлшеп, азанға дейін ұйықламай сенің қасында шырфыр болатын еді. Ал енді бұл жағдай қамытпайды. Себебі сен ауырбатсаң, өмірлік жолдасың, ағайын туырысын айтайық, хақиқат керек. Бұл дүниеде ешбір инсан баласын анасындай болып әлпештемес екен. Әкенің қадырын әке болғанда, ананың қадырын ана болғанда білесең дейді. Осындай мехрибан аналарымыз алдымызда аман болсын. Мен Гүлзар апам менен Гүлнар апама бір сұрау бергім келіп тұр. Анажанлар, перзентлеріңіз осы уақытқа шекем. Сіздерді бір мәрте болса да күйеуіңізге тиіп жүрегіңізді ауыртқан ба? Азмаз. Азмаз деген іш. Яқ деп айтшы сен, мен қарап тұр кесірім, азмаз. Гүлнар апа, Гүлнұр келіміз сізді бір мәрте болса да ашуыңызға дейін күйеуіңізге тиген бе? Яқ. Көрдің бе ағайын, яқ деп жауап береді. Біздер жүрегін ауыртсағам, қапа қылсағам, біздерді жаман көрмейтұғын, қайта біздерді жақсы көріп әлпештейтұғын анажанларымыз ұсылар. Аналарға бір шапалақ қошемет ұрып қойса қалай болады? Әлпештемес ешкім сені анаңдай, әлпештемес ешкім сені анаңдай. Ассаламу алейкум. Бүгінгі біздің тойымызға жиналып отқан қонақларым, әзіл ғой ойнап, өзің хақиқатты айттыңға мен ойнап отқаны. Күніменен де әме ұсы тойды деп шығырып жұртып жатыр. Әмеге рахмет. Құдайым ұсы сіздердің үйіңізге барсағам жақсы ниетке, тойларыңызға жақсы күндеріңізге, бақыт күндеріңізге барғаймыз. Мына балам менен келінім, құдайым өмір жасы менен бірге екеуі мәңгі мұхаббаты күшлі болып алдымда аман болғай. Мына құда құдағайым келіп жатыпты, келген қатемнен құтылық әдемі болсын. Тілегім көп, қысқаша қылайын. Әмеге зор денсаулық. Аман болың, ауырмаң еш уақыт. Жақсы күндерде, жақсы тойларда көріскейміз. Ал міне, ассаламу алейкум, меймандар. Міне бүгін біздің құдам Бахадыр мен Гүлзардың күйеу балам Атабек пен Гүлнұрдың міне бүгін жақсы ниет, бақыт тойына хәмеңіз тілектес болып келіп отырған екенсіз. Хәмеңізге рахмет. Әмеңіздің шаңырағыңызда той болсын. Құдайым біздің мына күйеу балам Атабек пенен қызым Гүлнұр бақытлы болсын. Құдайым өздеріне өніп өссін, үбірлі шүбірлі болсын. Құдайым қызметі мына екі жаққа теңдей бұйырсын. Құдайым со мына құдам құдағайым менен жаңа құдамыз күйеу 100 жылық, құда 1000 жылық болып қатынаса бергейміз. Со құдайым балаларымыз бақытлы болсын. Әмеңізге рахмет. Дуа қойын қанам, күйлің тұныш болсын.
salamat bolsun. Ana jallarımız aldığımız zaman bolsun. Sağolun tapsırığa ölgüremiz. Gülzar apa men Gülnar apa ortağa biz şık jiberek. Eki kutağa imen eki. Ele bular anıday bir jası var kutağa ibo bile ölgüren salmayadır. Sondan giyin elestirmeyimiz ağayın. Birinci balasın toyu. Gülzar apa Gülnar apa. Eki jas bahtlı ömür sürsün be? Amin. Bir ömürge bahtlı bolsun ba? Bahtlı bol. Balları köp bolsun ba? Köp bolsun. Oruspay tatu jasasın ba? Ava. Onda ekiniz tını işirin yaşı mı? Егер сіздер тыныш жүрсеңіз болар жақсы болады. Енді бүгін халықтың көзінше, ағайын туысқанның көзінше екі құдағай бір-бірімізді құшақлап бауырымызға басып қоямыз. Маэстро музыка тойлар ма бар? Вахай маласы! Болды, жібер, жібер, болды, болды. Қылқындырма. Жібер, ойнап айттым. Ал ана жаллар, мехрибалар барыңызға шүкір дейміз. Енді рұқсат берсеңіз, күніменен тілек айтып отырмыз ғой. Қызметі екі жаққа теңдей болсын дейді. Бүгіннен бастап қызметі үш жақ болып отыр. Ортамызға ниет пайдай мұрындық атасы менен Альфедай мұрындық апаларын шақырайық. Мұрындық ата аралап ауыл аймақты мұрындық ата сайлады деп немге ортамызға ниет пай мұрындық атасы менен Альфия мұрындық апасына сөз нөбетін береміз. Мархамат. Атабек. Лайнсо бақытлы бол. Бақытлы болсаң, Құдай. Балам Атабек, қызым Гүлнұр, құрып атқан шаңырақтарыңыз бекем болсын. Өзіңізден өніп өскейсіз. Сол, менің достым Бахадыр менен Гүлзарды қуантып жүре бергейсіз. Құдайым 9 ай 9 күннен кейін. Сол, менің достым. Сол, ақылқылы болсын. Жақсы күніңіз көп болсын. Жаман күніңіз еш уақытта болмасын. Саламат болсылар дейміз. Рахмет. Мұрындық атасы мен мұрындық апасы тілектеріміз айтып. Мұнай ашпам күні мен күтіп тұрды. Ал енді бір-бірімізге таярлап келген сауға саламларыңызды тапсырып, мына материал деген затларымызды, шапан деген нәрселерімізді бірімізге тапсырып алайық. Музыкалар арасында мархамат. Құда-құдағайларымыз таярлап келген сауға саламларымызды өз иелеріне тапсырып аламыз. Одан соң келін күйеуді құттықтаймыз айзер. Маласы. Аш. Шаштым теңсізім сенсен ойлай ойлай ес құшымнан айрылдым ғой мен гүзалдың сен сұлуы ең сұлуы сен шиірін сөздім шейран саламат болсын мінекей сауға саламдарын тапсырбаған болса құдалар жылысып баратпыз мына арқаның ішінде тұрайық жасыл көлдер а где у нас мұрындық ата куда он ушел нет пояға самый серьезный мұрындық ата сегодняшнего вечера это нет пояға Молодцы. Бахадыр аға, бүгін баламыздың тойы нөксте болмаған супер той болып өтсін бе? Я, простой болып өтсін бе? Супер. Супер болып өтуіне Бахадыр ағам жәрдем бере ме? Ауа. Хәмме нәрсеге тайын ба? Құда қалесе. Бахадыр аға, а вы готовы? Да. Бахадыр аға, сіз таярмысыз? Таярмын. Бахадыр бұра, дайынсың ба? Дайынмын. Are you ready, Bahadır Brat? Ozatına düşünmeye kalın mı? Angliski ya. Al onda kudagaylar, ondan da yıkılamız. Bugün ne abicini, bugün süper toy. Hazır kelin kiyodun kasına deyin, gidete bir 2 metr. Ben miyimiz, oynap paramız. Kimde kim oynamayt, soğan 500 dolar штраф. Oynaymız, bugün aklıktın toyu. Ne abicini, süper toy. Ағайлар, мархамат, ойнап барып келін кеуді құшақлап, бауырымызға басып суретке түсіп айтамыз. Маэстро, музыка, тойлар мы барек болсын. Кеттік ал. Бахадыраға ойнаймыз. Дет баяғы. Опа. Кетті. Оп. Болсын құшақ жігіт. Тойларыңыз, тойнауырыңыз. Sınır mı tülek hau Oylarınız oynağınız Öbüşüde jarasadı Gül jamılgan ağam oynağınız Öbüşüde
Саламат болсам, мархамат келин кеуди ортагамызга алып, эстелик үчүн сүрөткө түсүп алабыз. Караван сарай ресторана официант жигит кызлары торт тагамларыбызды даярлап коёюк. Сүрөткө түсүп болгондон кийин ортодон кетип калуу жогунан келин кеулерибиз торт кеседи, ата-аналарына торт береди. Орларыбызда турабыз, торт тагамларын биргеликте жийимиз. Маэстро музыка. What you want it? Рахмет. Ал енді құда-құдағайлар орларымызда тұрып тұрамыз. Атабек Гүлнұр торттағамызды кесіп, бірінші ата-аналарымызға торт беріп алайық. Мархамат, келін-кеулеріміздің торттағамларын кесу үшін керекті нәрселерді даярлап қойыппыз. Келін-кеу, мархамат. Көздерің сұлу қалем қас, өзіңдей маған табылмас. Ұнатып қалдым өзіңді, мінезі қырсық қарындас. Сенсіз кеулім жайнамас. Лесем сенде табылмас, сүйіп бір қалдым өзіңді, сендесім сөзім таусылмас. Той бүгін, той бүгін, бақытлы күніміз бүгін, біз бүгін, бақыттан жайнаймыз бүгін, біз бүгін, сені сүйемен. Сен деп жүремен, сен деп жүремен, сен деп жүремен. Рахмет. Енді күнде тойдамыз ғой, бүгін Нөксті Караван сарайда тойдамыз. Гүлнар апа, Гүлзар апа бұрсат айтайын. Күні кеше осы ресторанда Караван сарайда Комсомольский той басқардым. Кеше Нөкстегі көне қалада бір той болды. Кеше Нөкстегі ең красавчик бала менен красавица қыздың той болды. Осы ресторанда өзім басқардым. Енді күнде тойға бараман, келін-кеуді былай салыстырып қарап жүремін да. Бірақ бүгінгі тойдың иелері кешегі тойға қарағанда сұлулау. Кешегі тойға қарағанда бүгінгі келін кеу сұлулау. Красавчик! Ей жандар, мархамат, торт ағамлар тайын болса, Атабек кеу баламыз бірінші басап береді. Ең жасылған ағаларынан басап, ата-анаңнан басап, торт ағамларын бірінші Атабек, кейінен Гүлнұр. Маэстро музыка, мархамат. Өміріміз торттай мазалы болсын, мархамат келін кеу, орларымызда тұрып аламыз. Ал жасыл көлдер торт жеген болсақ, осы өмір торттай мазалы болсын, ақлықтыңам, шаулықтыңам қолынан торт жеп жүре бергейсіздер. Өмірімізге туылажақ, кіріп кележақ періште балларымыз, ақлық, шаулықлардыңам қолынан торт жек. Болдық ба көрісіп, мен сөйлей берейін ба? Баяғы бір тамада той басқарып атса, құшақласып, не қылып атыр дейді да, өзіменен өзі. Саламат болсылар, анажаларымыз тойлар мүбәрек болсын дейміз. Жаңа кешегі тойдың қызығын айтайын. Кешегі күйі бала, сөйтіп ата-аналарына торт берді, осы жерде той басқарып ем қоға. Сөйтіп ата-аналар торт жеп болды, бір уақытта жаңа күйі бала ақ көкірек екен ау Бахадыраға. Тамадаға да торт беріп жүр ау кеше, хайран қалды қызым. Тама, я. Рахмет. Тамада торт жеп болды ғой. Тамадаға торт берді, андай фотограф операторларға да торт беріп жүр кешені. Оператор балларам торт жеді кеше. Анау. Рахмет. Мазалма. Торт қо. Ал, ата-аналар енді рұқсат берсеңіз, қойып тұр осы ресторанда. Атабек, мына кісілерге жақсылап қара. Осы ресторанда Атабек бір инсанға торт беруді ұмытып кетті. Қазір ол Атабекке өкпелеп тұр. Ол кім?
Tınıştır, tınıştır. Atabek, usur restoranı buradan tort çeken jok. Hazır ol sağanı ökpelep tır. O'nun atı kim? Kasımda turgu. Kasımda turgu. Marhamat, gelin güvlerimiz, birbirlerimizge tort ağamlarına metip koyamız. Marhamat. Rahmet. Marhamat, jasıl güllerimiz öz orınızğa barıp alsaңız bolады. Jasılar toyımızdı bastaймыз. Kelinkeu, öz orlarımızğa oturup alıwlaryñızğa ruxsat. Marhamat, şampan vinolarını aşıp, lenta kesu merasimini bastaймыз. Maestro, muzika, şampan. Ak kulek kiyen, kök kulek kiyen qurbularım da bar. Bağ dawlet degen, nur dawlet degen klassdaşlarım da bar. Atabek kiyew bolamızdıñ klasslaş jigitlerinden bir jigit bar mı? Одноклассники Атабека. Атабек менен 9 жыл бир партада отуруп, аусугуш кибет турш дейтугун. Денат, өзүң ба? Кел ортага. Тахмак айтасан ба? Шампан ашажак, эй жан, менин иним го мыналар. Ким айтат, ким сенет, на бергиш касыма. Мына киси 2003 жыл агайын. Кудай билет, мамасы не берип баккан мынаган кара. Мен 95. Энди салыстыра бер. Экология эмес берди. Денат, мархамат. Kiyo balamızdan barıp şampan vinosunu aşağımız. Muzika maestro. Kettik ağayın. 2003'ler ayda. Seni kalimağa kelmeydin dostum. Kança jaksılığın bilmeydin dostum. Şundan ısındın be kabıl dolar deyip. Rahmet. Şampan vinolarını aşağımız. Men kasıma lenta kesetiğon krasavitsalarda ortağa şağıraman. Bugün men baraman baraman degen tahmaqtı yadılap. Өзінің шашын істетіп, көйлеклерді киіп келген қыздар, нерге тұрамыз? Хәмеміз, нерге тұрамыз? Жиналамыз. Кім ортаға келсе, соған iPhone 13 Pro береміз. iPhone 13 ортаға, тез жинал. Хәме. Өт. Өт. iPhone 13 абатқан шығарсып, өзімде жоқ iPhone 13 дейді. Жандарым дейді. Тойға келдіңіз ба? Естілмей отыр. Хәмеміз бірге айтамыз, жақсы ма? Тойға келдіңіз ба? Canım deyit. Atabek tanımay tuğun bürü kep kasa sizlerdi görüp bugün Karavansaray'da sünnet toy babatır deyip oylaydı o. Canım deyit. Tansı balayık bir şetten. Senin atın kim? Turğanbayeva Eliza. Mas, Turğanbayeva Eliza ol. Prosti Eliza mes. Turğanbayeva Eliza neşe jasta? Bez. Turğanbayeva Eliza ülken bolsa kim boladı? Doktor. Молодцы. Бүгүннен баштап Турганбаева Элизанын кабылдауына жазылып койсоңуз болот. Красавица моя, неповторимая. Шашын истеткен го. Шашыңды маман истеди ме, салон истеди ме? Маган. Маман истеди ме? Молодец. Сенин атың ким? Умида. Умида, нешеге чыктың? 5-ке. Умида, сен кредитиң бар, я? Ава. Ümida kreditke ana kepil tawdın ba? Awa. Sandarın. Ötkende ana Goradel Ümida. Ötkende ana Goradel bitti. Patrat bolgan go ballar töbelesip ja milisiya kep so siler emes ba? Yaq. Bol. Traver chandı. Mına qız kesinş. Ortağa. Kele go. Webe dizelip söyle. Qalay? Atın kim? Eldana. Айдана кенаты. Несеге сықтың? Үшке. Үшке, үс, үс. Айдана, үлкен болсаң, кім боласаң? Әлдана. Үлкен болса да Айдана болады. Молодцы қыздар. Енді тақмақ айтамыз. Кім тақмақ ядап келді? Жаңа жыл туралы кім тақмақ білет? Айтамыз кеттік. Мен бараман, бараман. Асан да ашылды, ішінен көз ашылды, ашаға мен кішімнен бақтым ашылды. Мен бараман, бараман, қолына қайшы аламын, ашаға мен кішімнің бақыт тойын ашаман. Мен бараман, бараман, қолыма қайшы аламын, ашаға мен кішімнің бақыт тойын ашаман. Мен бараман, бараман, қолыма қайшы аламын, ашаға мен кішімнің бақыт тойын ашаман. Қашан аламын, аламын. Тоқта, тоқта. Сен ең кейінгі айтшы. Сен хитсаң бүгін. Ең кейінгі айтады Айдана. Кеттік. Ақ сандық ашылды. Ішінен гүл шашылды. Ажа мен кішемнің бақыт той ашылды.
Мен бараман, бараман, қанат қыслап бараман. Ажаға менен кісемнің бақыт тойын асаман. Қосыға түрін. Мұхаббат не дейін көңгіл әрді. Шапала қайда? Ортаға шықшы жаным дейді. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен актриса. Артистка. Ау. Музыкасын, ойбай ажаға, ана ерден нервный диджей бар, қойма қой, білмейм ау. Демек, мұхаббат не десен көңгіл ардағы. Бір жанлы музыка айтып беремін деп атыр. Кішкентайларымызға қолла қуатлайық, ертеңгі келешек мыналардың қолында. Кім айтады, осылардың арасынан аға айтып алайыншы, яқшы. Яқшы. Аға, яқшы, яқшы. Музыка, кеттік. Заслуженная актриса. Молодец. Енді потолок. Айдана. Өмірге кегене үш жыл болған. Таурақ жасты жасап тастаған. Скромная, симпатичная, красивая, необычная Айдана. Жақылаймыз. Тақмақ кеттік Айдан. Мен бараман. Мен бараман. Қолыма қайша аламан. Қайша аламан. Ажаға мен кішемді. Ажаға мен кішемді. Бақыт тойын ажаман. Бақты асаман. Жаным дейді. Мен дестім. Молодец. Ал қыздар енді әзір. Қайшыға не? Тақмақты айттық. Қайшы. Где? Қайшы. На русском как будет? Қайшы. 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 Қайсы қызың? Ой-ой, сенің қызың айтсын. Ой-ой. Мынаның қызы қайсы? Ей, кел. Екеуіңіз ба не? Молодец. Айтамыз тақмақ. Бұл аяз кішіге қызара бұртып, ізіне 12 балонды етіп, Хар күні женісің намасын тетіп, кел жаңа жыл жасыма жас қосып. Не болып кетті мұнау? Жаңа жыл дей ма? Жаңым, кеттік. Мен бараман, бараман, қолымға қайшы алама, ажаған бенен кішемді бақыт тойын ашама. Жаным дейді, молодец. Ал енді қайшымызды қайда, қайшымызды бет тұрайық, ұқавы ес қайшы. Ешкім тойға қайша кемейін шығар да? Ал қайшын ал... Қойттыр, қойттыр. Успокойся. Бір, екі, үш деймен келін кеудің қасына барасыз. Ана лентаны кесіп, сүретке түсіп айтасыз. Музыка! Кеттік қыздар! Ойна! Оп! Қайсы дайынсыз? Рахмет. Сүрт кетіс қайтайық. Мархамат, кішкентай қыздарымыз бенен естелік үшін суреттерге түсіп аламыз. Әмде біз бүгінгі жастар тойымызды ашық деп жәрелап, тойымызды бастайға қайын. Ортамызды кеңінен ашып аламыз. Ортамызда бүгінгі тойда, баяғы тойлардағыдай ортаға шығып, тілек айтып, подарк тапсыру деген зат болмайды. Бәршеміз отырған орларымызда тілек айтамыз. Таярдық білген сауға саламларымызды келін кеулеріміздің столына апарып тапсыра берсеңіз болады айзер. Бүгінгі тойымыздың салтанатлы кешіміздің ажайып болып өту үшін өз үлесін қосуға келіп отырған өзгеше стиль, ажайып костюм ортамызда хумо, дэнс, шоу қыздарына нәубетті берейік. Ортаны ашып аламыз. Маэстро, мархамат. Ортаны ашамыз. Стоп.
Muzika, rahmet, muzika, rahmet. Ortan aşıp olayık, iltimas kızlardan. Kışkantay ballar, kim mamasının kasına birinci boğup, mamasının kolunu ustap tursa, soğan, ülken, soğuğa beremiz, kettik. Mamasının kasına hem mi? Juvur, mamanın kasına var. Kaytarsınca deyim mamasının kolunu ustap. Aydın, maman kasına var, aydın. Alo, alo, hay, kim var, alo. Rahmet ağayın. Al ortamızda yendi bugünkü toyumuzdan aşayıp olup ötü üçün öz ülesin qosı kelip otqan Humo Dance Show qızlar maestro marhamat. Bolsalar azizler toyumuzdan aşayıp olup ötü üçünün özün ölüsün osuqan Humo Dance Show qızlara hizmetinizde jaqsı günlerde toylarda azizler marhamat. Atabek Amdi Gülnurdun jaslar toyun aşıq deyip jarelaymız. Bugünün toyxanamızda Qaraqalpaq estradasının aşayıp jıldızları meymanda boladı marhamat. Men birinci bakülde Qaraqalpaq elinin süyüklü prezidenti estradamızın aşayıp ökülü ustaz Xusşı. Qaraqalpaqstan Respublikasına hizmet körsetken artist Sultan Xosekeyev ağamızı ortamızda şaqıramız marhamatsız. Rahmet. Assalamu alaikum. Toyları barek bolsun. Qosulup atqan jaslarga baxtlıymız. Bugün ne toyda uzak bergen Doshbayev dostumuz hem de Alima dostumuzun arkasında konaktamız marhamat. Sizler için jüp qosumuzu anam etemiz. Toyları barek bolsun. Marhamat kan. Hey. Ho. Qara şaşa zıq mağnay. Yüzün kızıl almaday, kara şaşa zıkmağnay. Yüzün kızıl almaday,
Arpa şimdi bir vida yavuldağı, avuldağı soldur kız. Arpa şimdi bir vida yavuldağı, avuldağı soldur kız. Ha ha, karanında acımanla yüreğimde bile kap. Karanında acımanla yüreğimde bile kap. Jür koy beni de kına avuldağı, avuldağı soldur kız. Toylar var ekosu cene de koçlarımız devam ettiremiz merhamet. Ay dost dostumuza bir metrene gine hey. Toylar on bolsun hey. Kastelim abayla berberin
Саламат боламыз әзер мархамат тамаларымызды, қосыларымызды тотатпаймыз. Тойдың көркі ойын зауқ дейді. Бәрші мималарымызды ойын зауқларымызға әмір әдедеміз әзер күтіп алын. Ортамызға бүгінгі екі жасты жастар тоймен құтылау үшін өзінің алтын уақытын бөліп, біз мималардың көлге пиятын көтерге келген. Қарақалпақ елінің әже перзенті ұстаз қосшы Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист. Саламат Қалибековқа нәубет береміз, мархамат. Рахмет, тойлары барек болсын, қосылып отқан жастар бақытлы болсын, жездесі. Uzak bir gün Doşbayev çağırmaktan acıbası Aliman katlarına. Sulu yüzündü körgenin ışkı bunca azad iken yar gözüm aydalmazdan jürgenin sezimlerim citer mi ki yüzündü körgenin ışkı bunca azap ekenin yar uzun aytalmazsan jürgenin sezimlerim jeter miken yar bağlar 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 kosuklar indi Doşbayevler şahran akal var. Ha! Sulu sulu, janda sulu, mirin sulu.
Rahmet sağ ol. Hey suluğum, sen de suluğum, minin suluğum, gözümde suluğum. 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 Саламат болсын, әзірім арқамас және де дауым етеміз. Айтқанымдай бүгінгі той жылдызлы меймандарға толы. Енді нөбеті ортамызға эстрадамыздың ашай өкілі өзінің лирикалық әмде шоу қосылар менен өз ықылас бендерінің жүректерінен орын алып жүрген Қуаныш Мұрадовқа нөбет береміз, әзірім арқамас. Рахмет, әулем барас, салам алейкум. Шаһарақтағы тойлар, тойлар құласын. Дөшбаевлар шаһарағатынан ашай қосылар барша той меймандарымызды құрметті. Uzak Bergen ağamızın şarkılar adına Döşbayıflar dinastiyası adına marhumat. Hadi yaşıramız hoppa! Hey! Kündüğü nurun külüm degen güldü solu türün menin senin otlu jananın koydu du zaman belin degen araylasın altınım janı jaysan jarkılım Uzak Bergen ağamızın şarkılar adından yaşıramız ol. Aklın say kurkun menin işandaymın keltirmegen ekeumiz bir jürgen kezde sır kalma şet şeritilmegen araylasın altınım janı jaysan jarkınım jürügüme kondurdum janarın Көкен сұлу келбетіне сенде жан жоқ шербетінде бізге қарап тамсан үшет қосақ құда көлбетінде арайласың алтыным жаны жайсан жарқыным жүрегіме қондырдым жанарыңның жарқылын гүлді гүлді жан гүлдейсің жүрегіме жақын жүргейсің сенсіз маған өмір жоқтығын бел қалқан Döşbayıflar şağarak atınan yaşıramız. Hadi yaşıramız hey! Ha! Döşbayıflar şağarak atınan yaşıramız hey! Yeah.
Dushvayplar dinastiyasi jamoatidan yoshiramiz qani hop. Qani yoshiramiz ey. Саламат болсулар, азыр мархаматта жене де дом метемиз ортана кыздар бойунап отурган барча меймандарыбыздын суроолору боюнча тоюмузда Атабегам деген нурду жаштар тою менен кутлуу болушун ортамызга устаз кошушу. Кыргызстан Республикасына кызмет көрсөткөн артист Раджиев Атажановго навбет беребиз. Мархамат. Саламат болсулар, жаштарыбызга бакыт тилейбиз. Дошпайлар шаңырагынын курмайына жеп сал сөбөтлөрүбүздөн аматабыз баркыма. Кана юшамыз э. Kurdasımız hem de Ali İmanı'nın kurmasına bakma. Koyarım var ey kusun dostum. Hadi yaşamız ey. Toyhanamızın mimarı dostumuz Uzak Bekent Doşbayf'ın soruları boyunca gene de bırakacağız dostlarımızdan amatanız var ama Doşbayf'lar şanrağının kurmasına Görmeyim aşkın yüzün Aşık kalsa bulmaz Yürek bağı güymese Bir hulayansa bulmaz Semen dedi utrişle Yabaşlı salsa bulmaz Işkımı düştü yürekke Çıkarıp alsa bulmaz O suylamaysa
sanam kim nasıl yar sen? Ala göz buy buy buy, kara göz buy buy. Ala göz gel bari hay, kara göz gel bari. Hem de kurdasımız Ali İman'ın hürmetine bakmaz. Boylar mübarek olsun deyimiz. Karındasımız Kulkard'ın hürmetine bakmaz. Hey! Düşmanlar ziyaretler men. Kamal Murad'ı bardayıp men ziyaretler men. Diyana meşrebin men iş kutuna yanar men. Suynamay senem kim nesil yersem. Ala göz buy buy buy, kara göz buy buy. Ala göz gel bari hay, kara göz gel bari. Salamat bolsunlar, ayser oynagan ay kolların şaşamasın deymiz. Marhamat barcha meymanlarımız sanaulu 5 minutqa öz vorlaryna oturup aluularyňyzdy soraýmyz ayser. Marhamat. Oynagan ay kolların şaşamasın sanaulu 5 minutqa barchamyz öz vorlarymyzga oturup alamyz. Ortamyzda Humo Dance Show gyzlarynyň 2-nji nöbetdegi ayak oyuna nöbeti besek ayser. Marhamat Prime Cinema studiyasy operator jigitleri öz vorlarymyzy ele alamyz. Ortamyzda keňden aşyp ortamyzga Humo Dance Show kızlarının İspanca ayak oyuna nöbet veremiz. Marhamat ortada jürüp olmasın. Thank you.
Şapala hoşumet haydi ağayın. Rahmet, Humaudayınız şov gözal kızlarına. Hürmetli mıttıbaylar, hem bir mamamızın kasına varamız. Ortamızda aşamız, ağayınlar toyga gelgeller. Ballarımızda aptırayık, iltimas, bir ödün toyu babadır ağayın. Hürmetli atanalar, ballarımızda atı vardı bulamız, şikantaylarımızda. Öz janlarımızga şakır balularımı soraymız. Men ortada pozitivni konaqları menen viktorinal konkursu basayın. Kımbat bakalı savgalarda Atabek'tin toyunda otup alu üçün ortağa Bergis, Berge, brat, bir minit. Gelin, siber manki. Kim var nerede? Atın kim? Sultanbek. Sultanbek, üylendin be? Kaçan üylenesin? Ertең сен үйленген уақытта біздер 60-ға 70-ге шыққан қары бол. Сенің тойыңда ортада деп жүре берсек жағама жақпай ма? Сағат. Жүре бер, онда жақсы. Демек ағайын, викториналық конкурсты бастайын. Мен ортаға бірінші бастамасын алдым. Сіздердің араңыздан самая позитивная участницаларды, участниктерді таңдап алу үшін ортамызға Гүлзар Мамашкыны ортаға шақырайықшы. Атабектің мамасы Гүлзар анамызды ортаға шақырамыз. Маэстро, Гүлзар апа ортаға. Оп! Ортаға кел ағайын, қарап қалма ойнаңдар. Бұл тойы босының басқаша. Бүгін кімнің тойы боп отыр? Мен баланың. Онда неге мен ойнап жүрппен? Жүр. Gülzar, Gülzar'dan kurdaşları, şapalak kayda, padişka kayda. Gülzar, balanın toyu bugün, ortadan oynap şık. Gülzar şun spitsalne muzika. Bugün Atabek'tin maması. Ha, no kele bir etken o, anerden şıkasan, sestere jür. Muzika koyamız, ortadan Gülzar oynap bilip şıkadı. Balasının toyunda, Gülzar muzika. Opa! Yer. No, Kongsu'nun toyunda oynayıp jürgen tansı bul. Balanın toy, özünün balan. Ortanaş, Arman tur. Ket, ket, Arman kaş, ukol salaman, ukol. Hem hayran bop kasın. No, Atabek'tin maması ma deyip kasın. Bugün toy, balanın ömüründe bir ret bulatın. Dünya yüzü göret, na, YouTube görüp otur. Balasının toyunda mamaz. Mamazı. Mamazı kalay oynayıp, muzika şiber gettik. Gülzar. Kargalar. Karayilik Marğulam'nın yuliga Marğulam'nın yuliga Hıdı gelse mas bolaylik Kandalak'nın duyga Kandalak'nın Ayak da gelir, katıp bakan o. Oynamay. Bahadır ağam kayak da men. Bakas. Bahadır ağa gidet ay. Kiyo balanın papası. Bugünkü toydun krasavçıgı. Ortağa Atabek'tin papası. Bahadır Brat Kiyatır. Bakas. Kim oladı şu gününü ya? Men ola men onala men şu gününü ya. Kim oladı ki? Bahadır ağa şu gününü ya. Men ola men onala men şu gününü ya. Ola mese şu gününü alıp giderler. Yüreğin ge kaygı alam solup giderler. Ola mese şu gününü alıp giderler. Yüreğin ge kaygı alam solup giderler. Семейный серьезныйлар ма не? Bahadır ağa, bugün kimning toyu bo batır? Balam men kızım toyu? Balam men kızın toyunda, papası bir oynap kesin ağa. Allah'a şükür osı günge jettik ko, balanın toyunda. Papa kalay oynayt. Papanın nastreniyesi kalay. Şapalak urup jiberemiz ağayın. Ortan aşamız. Hürmetli lalakular artla oturamız. Bahadır Burak. Opa! Tanımı göre sizler var noye git şok kızlar tanımı göre sizler var noye git şok kızlar zamanında çap bal bal can молодец вот папа позитивный а мама не очень Atabek papasına soyma mamasına soyma papasına Atabek kim balasısan desin ya. Can. Ortağa dokazat etu üşin Atabek kimning balası? Papasining balası bolsa oynap chiqat. Mamasining balası bolsa seriozniy bo'lib keladi. Atabek kelamiz. Otash. Ivanov. Deb jir qo'yat ko'rdingmi?
Өткенде Макгрегор сөйтіп жүремен деп Хабибтан өліп таяқ жеп еді. Қайттан шық бүгін сенің тойың. Кет бар. Атабек, Африка деген мемлекетте адамлар той бермекті суға зар, нан жей алмай отыр. Сенің ата-анаң алдыңда аман. Сонша халықты елді жинап, саған той беріп отыр. Бүгін ойнамасаң болмайды. Музыка, маэстро, Атабек! Тошни папасының баласы ал. Құдайлығы папасының баласы. Орныңа бар бала бер. Молодец. Красавчике шапала құрып қояқ. Бақадыр аға, Гүлзар апа, ортаға келейік. Ағайлар бір өтініш бар ғой. YouTube-та біреулер комментария жаза береді да, оқып атқандар. Біздердің тойда, біздердің тойларымызда адамлар отырып көрмейді екен. Хәмес тұрып кете береді дейді. Сондаймыз ба біздер? Ондай емеспіз ғой біздер. Отырып тамашаласақ көрінеді ғой. Отырып алайықшы ағайын. Мына екі нысанның тойын мошне қып өткізейік. Отырып көреміз, отырып. Everybody sit down please. Все по местам, пожалуйста, дорогие друзья. Хамма өз орныңа отырсын. Жанларым, отыр десем мыналар қарашы, нан қарабай-бай детсатта жүргендей. Рахмет. Ал Бахадыр аға, Гүлзар апа. Сондай зор супер тойда сіз маған әзір. Екеуіңіз осы тойға келген супер қонақларды шақырып бересіз. Ол қонақлар бүгін құры келген жоқ. Арамызда отырыпты. Әр бір құрықта бір шайып кете беретін бар. Маған сап қосық естісе қуып кете беретін. Жүрегінде оты бар. Самый позитивный қонақ Бахадыр. Это кто? Қызлардан шақырамыз. Қызлардан. Құрдастардың арасынан. Қызлардан. Ең шоқы. Ортаға ойнап шығатын кім? Фируз. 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 Қайда қайсы Фируз? Төрде отырған Фируз. Баласын ұстап атқан ба? Айнан айын. Фируз сізді Бахадыраға шақырып атыр. Егер Фируз Атабек бақытлы болсаң десек ортаға шығайық. Музыка маэстро Фируз. Таласына бүлдірген керіп берсем жейсінде. Болды, қатыны қарап тұр, неқта, қатыны бұтырып тұр қасында. О, дұшы жебері болсыз қой, шоғарып-шоғарып еткіз. Фируз, Атабек бақытлы болсын ба? Оды. Онда қайттан шықшы бір, ойнап шығайшы бүгін, тойда жүрміз қой. Дамы и господа, встречайте, это черный пантера, Фируза, ортаға жіберіп. Мария Магдалена, о-хо-хо, талайдың арманы. Мына жерге кейін, о, біз кішкентай ойнайды, бұған тік-тік кетті. Молодцы, Фируз кетті. Және, ағайын бар, қоңсы бар, балаңның класының қызлары бар. Жүрегінде оты барлардан енді Гүлзар шақырамыз. Фирузға сап шықпау керек, секіріп шығу керек. Ойнап, супер қонақ, кім? Менің баланың жорасы Дако. Баламның жорасы Дако! Какой Дако? Мен қызлар шақырып аттан ғо? Қызлар дағыда. Фируздың қасына. Ағайын, қоңсы, папаңның үйбеті, мамаңның үйбеті, парқы жоқ. Самая позитивная, женщина, девушка, келинка, кете берет. Кім? Бекешім, сұлу. Бекеші сұлу, атын айта алмайды, Бекешінің атын айтшы берші. Алима. Алима. Алима мен сұлудың не байланысы бар? Алима қаяқты сұлу. Алима, где ты? Алимушка. Қайда, Алима жоқ па? Давай, сендер шығармайтын болсаң мен өзім шақырайын. Осы ресторанда жүрегінде оты бар, бүгін тойды қыздыруға келіп. $300 подарканы ұтып алу үшін келген. Бахадыр аға бүгінгі призге $300 қойып қойды. Так что, қыздар, давайте ойынға шығамыз. Бар ма? Алима, үшкеден санаймыз. Егер жоқ, да өзім бастаймын. Бір, екі, үш. Жоқ. Олай болса, ағайлар, шықты ма қайда? Алима. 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 Алима.
Taşkent şaharğa kelin bolup kettin qalay layla. Nağız usındaylar kerek qop kötöberetin gördün be? Молодец, базар жок. Алима беш тур. Вот, молодец, көрдің бе? Дан, дан, дан. Молодец. Рахмет. Шылтыр көйлегің киіп кепті. Кеттік, баға, брат. Фирузаның қасына және самая позитивная женщина. Андай құдаса болды, түрі онша емес болса да, красавица маған дейді ғой. Кім? Алик. Света. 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 Алик Света дейт. Алик кім? Алик қолды көтеріп жүрсің бе, братан? Алик қайда? Шыға берсін ба, Алик? А, болды, шыға берсін дейт. Света, шығамыз ортаға. Музыка. Османда құшлар түскенде, салынып келген чоғларда, алдыс құшығын. Ауырып тұрған жоқсан ба? Нормально ғой, а? Молодцы. Кеттік, Гүлзар және жаслар, молодойлар қайда? Мына жерде қыздар, Құдашабет қайда? Гүлнұр беттенге келдер, бір шапалақ ұрып жібереміз. Гүлнұрдың ағайлерінен біреу шыға жатсам ба? Ойбай, мұрындық апа. Это вы серьёзно? А, кет, братер. Гүлнұрдың ағайлерінен самая сы, кет, ортаға музыка жібер. Гүлнұрдың ағайыны. Зың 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 зың. Мыналар күні мені не қып шықты? Мұғалім дейді ғой мынау секретардай қайттан кеш бар. Гүлнұр деген қыздың абыройы сенің қолыңда. Гүлнұрдың атынан шығып отсаң, Гүлнұр ойнасын ба? Ойна дейді, до конца ойнайды. Кеттік, музыка. Шмер. Опа. Рахмет. Бол, бол. Молодец. Халықта гап бар, кішкентай шайнек тез қайнайды деген. Так что бүгін қарамаймыз. Сіз шақыратқан абонент басқа әншіге жауап беріпті. Әлі тамаз күтіп тұрың. Пожалуйста, подождите. Қыздар қатынасы батпыз. Ағалар араласпаймыз. Төрт қыз болдық. Фируза менен бесеу. Фируза жақылап тұрамыз. Так. Қоңсылар келді. Көршілер. Neighbors. Қоңсылар кім бар? Қоңсылардан. Қоңсылардың арасында бауырсақтан қалмай тұғын. Азанда ерте тұрып қамыр илеспекке баратұғын. Бір қоңсы ортаға келейік. Қоңсылар келді ма? Қоңсы апа іште кабинада. А, қоңсылармен қатынасасыз ба былай жалпы? Е. Қоңсылардан жоқ болса, ағайлардан. Так, Атабектің ажапаларынан кім шығады? Бахадырдың сестрёнкасы Атабектің ажапаларынан. О, братан, мына жерде мына кісілер, қыздар ойнап отырып, еркектерге кейінен болады аға. Қоңсы жоқ болса Атабектің ажапаларынан кім шығады? Самая позитивная ажапа. Бар ма? Біреу. Келеміз, музыка маэстро, чёрный. Рахмет. Шашты өлтіреді ғой біздің қыздар, молодец. Темный каштан ба, но баклажан бір зат. Так, ойынымыздан Бахадыр менен Гүлзарға рұқсат береміз. Қыздар алдыға жақылаймыз. Қыздар молодцы. Бес қыз. Самая позитивная бүгін Караван сарайға жиналған бес қыз. Бес қыздың қасына және екі қыз керек. Кім бар? Және екеу. Жүрегінде оты бар. Қыздардан. Кім? Гүлназ. Гүлназ. Әй, кеттік. Гүлназға. Тамада аман ба? Рахмет, Гүлназ. Алтау болдық. Ең соңғы қатынасушы. Жас үлкенлерден. Жас үлкенлерден. Ең үлкен. Жас ортаға хәммен ұту үшін. Ең жас үлкені кім? Тоқтахан. Тоқта аға? Тоқтахан. Ұсыра бермеш. Тамада да біреудің баласы ғой. Тоқтахан, ортаға келеміз. Тоқтахан. Молодец. Қалай тұрсаң күні мен анерде, ойбай дейді. Тоқтаған деп емі. А, дәккен, дәккен, дәккен. Базар жоқ. Жеті қыз.
6 kız mindi arbağa, karvan sarayga 7 kız geldi. Hürmetli lalakular artlau turamız. Artlau, artlau. Artlau, çüt-çüt nazat. Artka şık, niyakka şıkamız. Tak, kızlar bir çetten tanısı balamız. What is your name? Alima. Alima, where from? Atabek'tin ajapası. Süngeller kim ba? Atabek'tin ajapası. Bugün Atabek'tin toyu zor bu öte mi? Öte de. Tayın ba? Memarom bu. Молодцы, Алима Габжок. Екінші қыз. Гүлнұрдың абыройын көтеріп келді. Гүлнұр үшін әмезатқа тайынман. Гүлнұр, я с тобой, дейді ғой қыз. Атыңыз? Элеонора. Элеонора. Молодцы, өтеміз. Үшінші қыз. Кім? Атабектің ажапасы. Атыңыз? Зивар. Зивар қай жерден? Нүкістен. Нүкістен, молодцы, өтеміз. Нақсына, алдыға шықсына. Корейский кинолардағы актрисаларға сай, де? Şıngı şağa şı şı şun kasa şı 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 Şıngı şı Atınız? Laz Gülnaz son şı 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 Malatsı Atınız? Toktakhan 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 kayerden? Karavansarayda toyda Ya bilemin bayın kayerden nöksüstün kayeri Nöksüstün? Men şayxana siz Şayxana Oy be Papovuş Bizim köşe Frunze köşe Frunze? А, өзіміздің ашпа ғой мынау. Сестра, не переживай. Оригинал екі подарка кетті уже сенкі. Фрунзе, братан, үйбет қой біздің. Бая бензин сататын еді ғой біздің бөлелер бар, Али деген, иә? Ау. Молодец, ну. Танысамыз. Чёрный пантера. Фируза. Фируза. Фируза қай жерден? Нокс. Тойханаға кім болады? Досты. Кімнің? Айта қойшы, дей берме, тез-тез. Гүлзардың. Гүлзардың досты, молодцы, өтеміз. Здравствуйте! Здравствуйте! Добро пожаловать в Билайн! Спасибо! Атыңыз? Света! Света! Света, былай қара! Мына алтауының ішінде қайсысы саған ұнамай тұр? Қайсысын шығар жіберейін? Хамме сона! Молодцы! Так, қызлар, ойынымызды бастаймыз, ортан ашамыз. Бүгін хаммеңіз Бахадыр менен Гүлзар үшін, осы шаңырақтағы той үшін өзіңіздің үлесіңізді қосып, Атабек пенен Гүлнұрдың бақытлы болуы үшін тайынбыз ба? Бақырайықшы, тайынбыз деп. Тайынбыз ба? Шапалақ қайда? 2002-лер! Ағайлар, ойын бұлай. Мен әзір диджейге қосып қойдыраман. Мен ойнасам, менің қайтып ойнасам, сөйтіп ойнайыз. Чүт-чүт. Инлерге инлер жалғастырып тұрып аламыз. Оң қолды көтерсе. Қолды көтерес. Шеп қолды көтерсем шеп қол. Оң аяқты көтерсем оң аяқ дей берсің. Әзіл. Кеттік. Бірінші музыка. Кеттік. Маэстро. Молодец. Шапала құрсын мына кісіге. Ойбай. Бақадыр аға мен қайта беремін ау. Қыздар кім ойнай алмайды, соны шығарып жіберемін. Так что, Атабек үшін жақсылап ойнаймыз. Позитивный. Кеттік және бір мәрте. Музыка. Опа! Рахмет, рахмет. Ой, болды мұна. Молодец, мұн. Ал, екінші қос кеттік. Екінші қос бұлай болады. Музыка, шаба! Базар жоқ, ажыма не десең ажымен істеп тұр. Қыздар, сіздер бүгін молодцы. Ал енді ойынның шарты. Ағайын, это легендарный игра стучик. Бұл ойында ата-бабаларымыз ойнаған. Бірінші шарт. Хәмме өзіне ортаға бір стучик алып қайтамыз. Кеттік, стучик. Жор. Стучик, ортаға. Бір. Домала қылып қойып тастаймыз қыздар. Рахмет. Хәмі өзінің алып келген стучигіне отырып алсын. Everybody sit down to your place. Дорогие дамы, dear ladies,
listen me. Мені тыңлап алыңыздар. Қазір DJ қосып қояды. Мен қосып қойған уақытта бәршіміз столдың ағапталына айланып ойнаймыз. Музыка дүйсілген уақытта, осы рестораннан, любой нәрсенің атын айтқан уақытымда, сол нәрсені жуырып барып әкеліп, орныңызға отырып алыңыз керек. Кімде кім не өспейді, тот ойыннан шығып кетеді. Музыка, кеттік алби! Шапала бір тұрамыз ағайыңыздарға. Опа! Alima Salvetka, Salvetka, au apqayt birinchi Salvetka, Salvetka apqaytamiz osu restorandan stolning ustidan Salvetka. Water, Salvetka water, water. Alimushka water. Salvetka, bola qo'yish to'xta. Water. Ana qoyaqta. Асықпай келе бір, асықпай. Чайник, оны кішкентай, кофейник. Молодец. Енді осы, ой, ой, мынау салфетке ме, сүлгі ме, нәбәлі болып кеткен мынау. Молодец. Енді осы салфеткілер менен. Администратор ғой наксының. Рахмет. Енді осы салфеткілер менен. Караван сарайға деп, салонға кіріп, 100 мың сомға істеткен түріміздегі косметиканы өшіріп тастаймыз. Кеттік! Косметиканы өшіреміз! Сыбыр! Жақсап! Стоп! Кімнің бетінде помадаға қойса, тот ойынан... Болды, көзіңе кіріп кетер? Болды! Көзің ше тығып деп. Қызлар маласы! Кеттік! Дальше продолжай! Музыка! Ойна! Уу! Yeah! Стоп! Мужеской! Носки тауып айтамыз! Носки! Носки! Шулып! Шеш! Носки! Молодец! Отыр, Алима! Отыр! Носки! Шеш! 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 Болтыз! Носки! Мужеской! Шулып! Отыр! Отыр! Рахмет! Аяздап қамаш, братан. Өзі кроссовка мен кеген екенсің, братан. Молодец, ұялғана сразу кейіп алады ғой деп. Бола ғой. На бишараларға ешкім носкиін бермейді. Ау, 3000 сомлық носкиіңді беріп тұр, береміз. Егер таба алмасақ, ойыннан автоматически қыздар шығып кетеді, бар ма? Бір. Екі. Екі арым. Стоп. Молодец, епілеп, кім тұқын алдың ай? Тотшы номыраптан берді қойы. Өй, жаным, шәпкіңнен айнан айын, братан. Екі аяқ тап-таза боп қалды ғана кісінің. Молодец, братан. Жүні көп адам байып кетеді дейді. Гәп жоқ. Так, үші, бесі болдық. Ойында екі қыз. Ойынан шық бөтеді, ғыда ана. Ортаға келеміз, подарқын дап кет қатябы. Маэстро музыка, екі қыз ойынан шықты. Чорный патара. Ау, отыр, ау, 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 отыр, ау. Менде носки бар, құдайға шүкір дегендей мақтанамыз. Носкиді көтереміз, ой бай, мынау носкиме бәбішпе, нәбәлі мынау. Не деген размер мынау. Молодец, не сият, это просто ойын. Қызлар, осы носкилерді аяғымызға бір, екі, үш дегенде киіп аламыз, киіміз. Кейіп аламыз. Ана кейіп аланы, на туфлей сиймайды мұнау мен, жақсылап кей. Молодец, мужской носки кафру мен өледі қағайын. Ой бай, сау бол. Осы носкилерді той түйіслемен деген шешпе жіреміз. Штобы, шуаштың исі, сіңсін. Ойна ваңсат емес, кеттік. Дальше продолжаем. Без нас музыка. Война. Кетта Гофа. Чешмеймес. Ки войнаем. Молодцы. Война. Алима вас.
Kanga karaladı oynaymış yaslap hop. Stop. Mujeskoy remen tavıp aydamız. Remen kayız. Bol 4 üstü çık water. Kayız. Water tohta. Bola koy şiş. Kayaktan o. Stop. Kimden iştanını japsı batıran o. Kayaktan o. Gide ana uşla. Kayısı remende kay yerden ağam olsan suyerge var tağıp aydamız. Sağğasın berge berek ortanaş. Muzika maestro, podarksın bir iş veriyemiz. Marhamat, rahmet. Alkırgen remellerimizde belimizgi jaksla bayla balamız. Mujeskoy remeller berli ağayın. Köremiz 4 kızdın işinen. Nangara ağayın, Gülnur Bettin gegen bir kız yele oyunda. Bağına hemeniz külü batır beniz atık atsa deyip. Müna kızdın korpusu tiko boğaminin motoru jentraken ağayın. Muzika, dalşı gettik al. Malakay top aydamız. Malakay şapka. Mujeskoy şapka. Malakay. Water. Water. Centra bolakoy. Centra. Centra. Çuvar. Bay bay. Bay bay. Rahmet. Yezdin bu. Yezdin bu. Sakın bilinbegenem çıkar ya mı nandı küsken ya? Rahmet. Kudaşa kız oyunga çıkıp. Mujeskoy naskiydi giyip geldi. Oyunumuzga katnaskan şun. Gülnur'dun ağayını şapala koşamaya turup koyamız ağayın. Rahmet kudaşağız. Rahmet. Batımızda giyip olamız. Oy bu. Rasyana neleri badı? Ne o korset üyelerine şıkatın küslerine? Saşa degen atlarga. Kettik üç kız kaldık. Jiber muzikana. Tolsa! Bas! Alima! Tomken geldim kapına, tüm aşkların ardına. Kalbimi kırdın bin defa, sakın dönme ardına. Tomken geldim kapına, tüm aşkların ardına. Stop! Mujeskoy köylek! Ama bana ne kılabilirdi? Oturup apkayı çiş birinci köylek! Mujeskoy rubaşka! Rubaşka! Bol tes tes! İki suç kaldı bol! Şişindir! Şişindir! Jırtıp jırtıp alış! Jırtıp jırtıp! Bol! Water, rubaşka dedim ben. Aynen aynen, oturgan orna nege turasın sen, na oturup aldı koyun. Malatsı, kapı bulmaymış, oyunumuzdan Alima birinci olup kelebedi. Bırak ornan turup su çıktı berip koygan oşon. Ağayın, samaya pozitivnaya женщина караван сарай, это Alima. Şerbanlay berme otur. Tak, usu kiyip alıp gelgen kiyimlerimizde üstümüzge kiyip tastaymız. Al giyemiz onda. Ki, özün alıp kayttın. Kiyip olamız. Malatsay, Alima. Oy vay. Stop. Hazır, beret, beret az, beret bratan. Beret az. Tak, bir suç kaldı. Eki katına suçu. Marhamat, yeng soğuğu şartı orduluğa tayımız ba? $300 kim gibi yuradı? Onu hazır tamajalayımız. Eki kız, ortağa gelemiz. Yeng soğuğu şart, bir stuçik. Demek, muzika koyamız, kollardı götürüp oynayımız. Aranızdan bir insanga polni podarkını beremiz. Şafala kurup oturamız. Gettik al, soğuğu şart. Şasa, biri. Hop. Mujeskoy, gamaş tavuk aydamız, gamaş, gamaş. Oyna baytam, oyna, oyna baytam. Üzdep baradırdı onu. Bratan gamaş desin, buna kisi gibi oturganız. Rahmet, ortanaş. Ağaylar, yeng soğuğu şart, ortanaşamız. Turda Gülnur degen kelin turttı. Demek yeng soğuğu şart, 1-2-3 degende, siz Gülnur'dun on betinin, al siz şep betinin süyüp, ornunuzda gelip oturamız. Kışkantaylar, ortanaş hazır silerine aşıp alanınızı tüküp getse,
прямо экстренныйга кетип калуубуз мүмкүн. Так что, эң соңгу шарт. Токта сен оң бетинен, алсыз шеп бетинен сүйүп, ким биринчи кеп сүчкө отурса, сол чемпион. Демек тайм болсак, на старт. На старт деп атты, на старт. На старт. Внимание! Бергеле. Братан. Иштемедим го эле, ойбай мына ас. О, дидик. 1 2 3 деген болот амме жерде де кеш. Демек, эң соңгу шарт. Орларыбызга туруп алабыз. 1 2 3 ке тик жоор. Музыка маэстро бул. Жоор. Эбрэнч раунд ин аккаунтинг гектор жоор. Рахмет. Оғалай ол? Сен жа бірінші кетіп барасың ба? Ағайын, ойынымызға қатынасқан екі қатынасушыға әжейіп сауға саламдарын тапсырамыз. Маэстро музыка. Мархамат. Тоқта. Рахмет. Мен негізі мына кісіні бағана бірінші боп шығып кететін шығар деп ойлағам, бірақ бұл кісі ақырына дейін келді. Бір шапала құрып қояйық мына қызға. Атыңыз? Атым Света. Экстренныйдан қызлар еш уақытта жеңілмейді. Аты Света, экстренныйдан шапала құрайық. Экстра. А, Света деген. Светаға бір сауға, екі сауға чемпион болғаны мен құттықтаймыз. Рахмет. Орнымызға барып алсақ болады. Рахмет экстренный қыздарға. Рахмет. Бахадыр ағамыз менен Гүлзар апамыз таш турна жасыл көніміз отыр. Ағажан, тойлар оң болсын. Біздерде де жетірсін міне. Тойымыз мощный болып. Бір сұрау. Атабек пенен Гүлнұрдың тойының мощный болып өтіп атқаны кімнің арқасында деп ойлайсыз? Ата несінің арқасында? Бахадыр менен Гүлзардың арқасы, я? Әлбетте біздер апа. Бахадыр аға тойың өзің басқара ғой келіп. Сен арқаң екен ғой. Бахадыр мен Гүлзар басқарсын онда тойды. Бүгінгі тойдың зор боп өтіп атқаны самая красивая женщина айтады. Кімнің арқасы? Әлбетте Аббаздың арқасында. Аға, кімнің арқасы екен? Ағайын, бүгінгі тойымыздың әжейіп болып отырғаны ешқандай да бір тамаданың арқасы емес, әлбетте бұл біздің жұмысымыз. Бүгінгі тойдың зор боп өтіп отырғаны бірінші нөбетте Алла Тағаланың арқасы. Екінші нөбетте Атабек пен Гүлнұрдың ата-анасының абыройының арқасында. Үшінші нөбетте сіздердей позитивный ағайынның арқасы. Шапала құрып қойсақ болады. Рахмет ағайын. Саламат боламыз әзер мархамат ойымыз жалғастырамыз. Бәрші меймаларымызды ойын зауқларға шағырып, ортамызға Қарақалпақ эстрадасының әжеп әкілік ұстаз қосушы. Эстрадамыздың жұлдызы. Қарақалпақстанға қызмет көрсеткен артист Караматдин Хичановқа мархамат. Рахмет, ассаламу алейкум, құрметті тойымыз. Тойлар құтты мүбарек болсын. Жасарға бақтылымыз, бақытты болыңыз, мархамат. Шарқылдат бармағынды, таслайын қармағынды. Шарқылдат бармағынды, таслайын қармағынды. Алтын балық өзім сен, орылла арманымды. Алтын балық өзім сен, орылла арманымды. Кездесі ұзақ берген Дошмаевтың атынан мархамат ажайып қосыламыз.
Merhaba, yine de acayip hoşlanırız, jalgastıramız. Nöbette Karagalpak Estrada Jüldüzü Arslanbek Asgar Tatkar, onda acayip hoşlanır. Rahmet, assalamu aleyküm. Toylar mübarek olsun. Jezdes Acapası'nın adından, Doşbayıflar Şahalarının adından, Uzak Bergen Ağamızın adından, Alim Acapası'nın adından var. Hey! Rahmet.
Janada qoslarimiz zamatida marhamat to'yxonamiz mehmonlari Maqatay Gulnaraning atdan Maqatay Gulnara qo'qlaydi marhamat sizlarga. Atabekning jorasi Roma jorasining atdan marhamat bir jiltir ko'ylak. To'yxonamiz mehmonlari marhamat Maqatay Gulnaraning hurmatida Atabekning jorasi Roma jorasi qo'qlaydi marhamat. Yo'q deme ko'rdim suyukdim desem qasimma kelsin jonim o' desem suyukdim desem. Gulnurdan barcha klasslas do'stlarim rahmat. Gulnurdan barcha klasslas do'stlarim hurmati. Do'stlar qayda degan o'lim bo'lsin deydi rahmat. Aqtobening qizlari tindi, qudalarim bile o'tdi. Gulnurdan barcha klasslas do'stlar qo'ylaydi rahmat. Nag'ashi jir bile o'tir deydi. Qudag'im bilemaydi deydi. Al klasslaslar qayda. Whoa.
Karanda hopmay, manaların kayta. Hopmay, hopmay. Hopmay, hopmay. Hopmay, hopmay. Klas sesler kayta. Hazırlan gel dile. Sözüm hemen dirme. Rencimi bezdirge. Тағы дейді ыңғыр-ғыр-ғыр дейді олар мені мүлдім түсінбейсін дейді жан мәне сүймәне мәкләмәне кілейді мұндай түсінікті сөздерге тілім келмейді алты жарым жеті жарым сегіз жарым тоғыз жарым он жарым он бір жарым он екі жарым е маза кетті ғой осындай әндер шық кетсін бағайы шық кетсін Қосарамызда өтеді мархамат. Гүлнұрдың бағжы дайылары Орик дайысын аттан. Гүлнұрдың дайысы Ориктің аттан сұрылары бойынша Юлдуз Усманованың өтеуіне мархамат. Гүлнұрдың бағжы дайылары Орик құлпайны мархамат. Бәрші класс-класс достары Аббазан де Гүлнара құлпайды. Мервектің класс-класс достары Аббаз Гүлнараны өрмеді. Аббаз Гүлнара құлпайды. Мәрмәжелі. Бақоштың бір қатар жұрлары Батыр Дауыт құлқайды. Бақоштың жұрасы Батыр Дауыттың аттан бар. Қожанады тойқанамыздың ұйбалары Тимур Аминаның аттан бар. Ақ көлек кеген, көк көлек кеген құрбыларым да бар. Бақ дәулет деген, нұр дәулет деген қастастарым да бар. Ақ
paket binin, kok paket binin sarkıntlarımda bar. Allah ayın bitti sağ bolımdan. I'm a rockstar. Bakoştum bu kadar şoralara var ama Batır Dağut şoraların hürmeti. Toykanamızın imanları Timur Amin Akhu faydı var ama. Giving to me party, even pasta, I'm Rasta. The people. Eşkim jürgün joqba, pardon, lavitan. Bak hoştun bir kadar şorolara Batır Dağu şoraların hürmeti var. Şana da Toyfanamızın yalara Timur Amina'nın hürmeti var. Ak gülek kigin, kuk gülek kigin, hırbularım da bar. Bak davlet digin, nır davlet digin, klasaslarım da bar. Ak paket binin, kuk paket binin, sarkıntarım da bar. Allah ayın, bitti sağ bolında. Bazar bayağı kanakattan sorular boyunca bir diskoteka başının inşaatı Modern Token'in hoşçakalmasına bakı bakı bak. Barışı kuda kuda baylar Bazar bayağı kanı hürmeti var. Bazar bayağı kanı kuklaydı var. Check it out, check it out, here we go, let me say it. Tracks on wax, make the DJs wanna play it. The front to the front, then the back to the back, then the hip to the hop, then the front to the rap. Bakoştun bir kadar jorolları Batır Amde Dağut. Müzik
dostlarımız, oyun zokorumuz, zonat edip arkamadık canada doygulamız mıymaları Mirbek'ten barışı jorolları, Mirbek'ten barışı jorolarından atan soruları boyunca Jıltır köylük ölüm müzgünü arkaman, Mirbek'ten barışı jorolarının hürmeti arkaman. Mirbek'ten karşı joralar kulpayın markalar. Mirbek'ten karşı joralar normal. Kasınma gelse şanınma desem, süyüktüm dese. Yepa. Şoltır güyle. Şoltır güyle. Jarası üstüne hudaşa moşni jayğana söyle. Jayğana söyle. Janınğa barsam qalay ketedi ademi bile. Hängime salsam üydüp büydüp mağan tide. Mirbek'ten barışı jorularına hürmeti var. Kumaşan adet Bakoş'tan jorularına Batır Dağut jorularına hürmeti var. Kumaşan adet. Kısımın ufkası ya tibe lüblü. Esli ti hoşuş sakina kuplu, sakina kuplu. Kudaşa oğaşa sözüm basağın. Süyemin özünde kulak salmağın. Sen şımağın. Jıltır güyle. Jarası büstünü kudaşa moşni. Jayğana söyle. Hängime salsam üydüp büydüp mağan tide. Jıltır güyle. Jarasım üstüne kudaşa moşni. Jayğana söyle. Janına barsam kalay gitedi. Ademi bile. Hängime salsam üydüp büydüp mağan tide. Mirbek'ten barışı jorularına hürmeti, Mirbek'ten barışı jorularına pulkaydı, Bakoş'tan jorularına batıram de Dağıt'tan hürmeti var. Jıltır güyle, jarası büstünü kudaşa moşni, jayğana söyle. Janına barsam kalay gitedi, ademi bile. Hängime salsam üydüp büydüp mağan tide. Jıltır güyle, jarası büstünü kudaşa moşni, jayğana söyle. Саламат боламыз, әзер ойнаған аяқ қолларын шаршамасын дейміз. Мархамат санаулы минутларға баршамыз, өз борларымызды еліп аламыз. Рахмет. Рахмет әзер, мархамат. Барша меймандар өз борларымызға отырып алуыңызды сұрап қаламыз. Атабек әмде Гүлнұрдың жастар тойы дауам етуде. Мархамат, кішкентайларымызды жанымызға алып аламыз. Бүгінгі тойда Prime Cinema студиясы оператор жігіттері өз борларымызды еліп алайық. Себебі әзірде Атабек жорасының тойына Я бірінші лезгинка күйіп пісе бермей қойын. Лезгинка одан кейін. Күйіп пісіп жүр ғой мына жігіт. Сабыш. Ал ағайындар, баршамыз орларымызға отырайық. Күніменен той басталғалы бері ортаға Атабек күйеуіміздің жан жоралары, прям родноилары келіп, Аббасаға біздер Атабектің тойына бір зор танса тайырлап келбедік. Бұл үрпәді деген ұсы құрықтағы әр бір тойда ойналады екен. Мархамат ортамызға Атабектің Dancer жігітлері, яғни аяқ ойын ойнайтын Атабектің жан жоралары келіп отырған екен. Мархамат, мастер, профессионал танс ұсталарын ортаға шақырайық. Атабектің жоралары, мархамат, ортаға шығамыз. Маэстро музыка. Стоп. Стоп. Атабектің танс ойнайтын жігітлері, мархамат. Жоралары ортаға жиналамыз Атабектің жастар тойында. Атабектің өзі ойнай ма не? Е? Өзі ойнай ма дейді. Ал ағайын, сен ойнайсаң ба? О, сен ойнасаң қандай болады екен ей? Молодец, ал. Ағайындар, келешек сылардың қолында емес пе? Бұларам қуанып, ұйысып жүртті келің бір қуанышына шерік болайық. Ортада лезгинка болады, онан соң аналарымызға сауға тапсырамыз. Дамы и господа, встречайте, это твой Атабек.
Bugün Karavansaray'da Atabek'tin toyu. Al ortada bolsa 2002'nin crashları gelgen. Süt burası mı ne? Süt basan ama? Давайте. А, все, давай. Ағайлер, бір қол шапатла қошыма тұрып қоямыз. Атабек кеу баламыздың жоралары ортада. Лизгинка аяқ ойын ойнайды екен. Ондан соң шетке шығамыз. Маэстро музыка. Атабектің жоралары кеттік. Тойына сауға. Музыка. Маэстро. Бас. Азамат, начинай, брат. Расслабляйте, край любимый, в каждом уголочке мира. О, сыны, вы Patlaular, hoşumetler ortaya kagaya. Toylar mübarek olsun. Toy bolsa, tabii tüm toyunday bolsa. Tabii Gülnur getti kane. Ey!
Şapatla koşamet. Şapala koşamaya durup koyak ağayın. Patolog boldu ma dedim bunu. Salamat bolsular. Atabek'ten joralar debek 7 jastan 70 jasqa deyin. Kettik o ortada. Malatsi, adduşi, radnoylarga rahmet. Al ağayın endi ortağa ruhsat berseniz. Usunday Atabek ortağa geç. Kelinçenin janında durup al. Usunday eki talantlı bey. Şesli bey. Sonday baktılı, övmetli insanlarda dünyaya geltirgen eki anamızdı o. Ortağa şakır bir rahmet ayıp çıbırım gibi durum. Marhamat, Gülzar anamız benim, Gülnar anamızdı ortağa şakır çıbırık. Anacanlar, mehribanlar ortağa gelik. Toy bastan bastan aldın. Rahmet. Hürmetli ağaylar, barşanızga rahmet. Na toyumuz öz jumağına jetti dep kaytıp ketpey. Osı Atabek benim Gülnordon kala berse. Gülzar apamız benen Gülnar apamızdan şağarağına toydu sıylap, bir-birüge hürmetti sıylap, toydun ahırına deyip otkan ağaylilerge köt, men katlı bir köylüm tolıp durptu bugün. Köpşe toyga baraman, bırak nanday toyga köpünese sirik bop boladı. Allah'a şükürler aydıp koyak, osu gündü, osu bir şağarağınızdağı kuanışlı toydu basqaru mağan jükletilgen eken, bunun üçün Allah talama şükürler aydıp koyayman. Ağaylılar toy bastan bastan aldın, Gülnar apa, Gülzar apa burada daytayın. Atabek деген күйеу бала маған бір өтініш істеп еді. Аббас, мен сізге сап сөз шеберлігім жоқ. Аны жаныма мен сондай бір сауға тайырлап қойыппан, соны һәм менің алдында сол дәрежеге жеткізіп айтып берің. Анам менің оны жақсы көретінін білсін деп атырды Атабек. Ағайынды бір зат айтып берейін, жігіттер асып отырамыз, ә? Тұрып тұрамыз, ел емес, өзім айтамын. Маған қызық болған жері бұл тойды басқарған уақытта мәдениет тарауында бір ағам бар. Hemeniz tanıyorsunuz, osu şağaraqtıñ özi ağayını, tuısqanı uzaq bergen Doşbayıp degen ağam bar. Bir şapala qurıp koysaq boladı sizga. Üstekemiz zakaz bergen waqtında Abbas nanday günde karavan sarayda toy boladı deydi. Ondan soñ Atabek degen bala menen söylesin. Atabek koñgırau ketkende bizlerge her kim her türlü zıvana kötet da Gülzar apa.
Abbas деген сен ба, тамадасаң ба, неш сомға келесің? Неш сом деп біреулер сөйтіп сөйлейді. Енді бес бармақ бірде емес қой. Бірақ мен Атабекпен сөйлескен уақытымда Атабек менен көп болса 4 жас, емесе 5 жас кішкентай шығар мына бала. Бірақ Аббазға деп айтты, да? Қараң? Атабек сонда инсан, өзінен бір жас үлкен инсанды аға дейді, өзінен бір жас кішкентай болса інім дейді. Ол ешкімнің көкірегін жықпайды, ол ешкімге яқ демейді. Атабек зор болғаннан кейін, Атабек сонда сыйласты адам болғаннан кейін, хәммеміз қайтып кетпей ұсы тойды сыйлап келіп отырмыз ағайын. Егер ана кісі жаман болғанда, бүйтіп жиналып келмейтін едік. Аллаға шүкір айтып қояйық. Атабекті дүнияға келтірген, Гүлнұрды дүнияға келтірген ата-аналарымыз алдымызда аман болсын дейміз. Жастардың арасында Атабек білесің бе? Жораның кеулі, роднойдың кеулі деп бір уақытлар маманың кеулін ауыртып аламыз. Бір инсан болады екен, күнде сағат 7-8-де жұмыстан қайтады, бірақ сол жоралардың кеулі деп үйде отқан анасының кеулін ұмытып кетеді екен да. Біз жастарда сондай жаман әдет бар, қаңғырып кете беретін әдетіміз бар ғой біздердің. Түнгі сағат 2-3-те үйге келеміз кейбір уақытта. Сондай бір инсан болады екен, жұмыстан 7-де шықса да үйіне 2-3-те келеді екен. Анасы баласын күтіп отырып, ұйқысы келгеннен баласы ұйықлайтын көпшіктің қасына хат жазып қояды екен. Записка дейміз ғой. Балам, түнде аш болып келсең, қала денікте ауқат бар, ауқатыңды ысытып же, аш болып жатпа дейді екен да, анасы жазып қояды хатқа. Бала қатты оқиды, ұйықлайды. Ертесіне дәл сол жағдай қайталанады. Үйіне кеш шығып келеді, түнгі сағат 2-3 бөлмесіне кірсе, өзі ұйықлайтын көпшіктің қасында қат тұрыпты. Қатты қолын алып оқса анасынан жазылған қат. Балам ертең оқуыңа қайсы шалбарын киіп кететінін білгенім жоқ. Содан кейін төртеуінам жуып үтік басып қойдым. Өзіңнің жақсы көрген шалбарын киіп кетерсің, сен жақсы көремін мамаң деп жазып қойды. Қараң, ана деген баласы кешігіп келеді, бірақ сонда да баласының мехрибалығын көрсетейін деп қат жазып қойды да. Үшінші күн дәл сол жағдай қайталанды. Бала үйге 2-3-те кіріп келсе, бөлмесінің себетін жақса, көпшіктің басында және қат тұрды. Балам, ертең азанда жиналысың бар, өткен әпте басыңнан бақырсың ісқа бен. Ертең азанда ертелеу тұрш, сен жақсы көремен балам. Балам, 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 балам деп кететкен ғой ана деген зат ағайын. Не көзбенен көрейік, осы жағдай тәкірар бола береді. Бала үйреніп қалды да уже. Түнгі сағат 2-3-те келеді үйіне, күнде, күнде төсілмейді, бір ерте келген күні жоқ. Күнде келсе сол қат. Күндердің бірінде сол шелі шаршаған бала көпшіктің басында қатты ұйықламай, оқымай ұйықлап қапты ағайын. Азаңы сағат 7, қай көзбенен көрсін, өзі жатқан бөлменің қапысын кімдір қатты қағып атыр. Балам, тұр, балам, оян, балам, тұра ғой, ұйқыңнан тұр, анаңнан айырылып қалдық қой, балам, деген дауыспенен бала шошынып оянып кетеді. Бірінші боп ядына түскен зат ағайын, түнде оқымай ұйқылап қалған қат. Қатты тауып алып оқыса, қатқа анасы соңғы мәрте мына сөз жазған екен. Балам, түнде нешеде келсең ам хабарын беріп жіберші, жүрегім ауырып тұрыпты, больницаға барып қайтайықшы деген сөз екен да. Ағайын, мен бұның менен ортада өзімді ақыллы көрсетіп, умный санап, мамалар туралы гап айтып өзімді ақыллы көрсете жақ емеспін. Тек қана бір өтінішіміз, бір ілтимасымыз бар. Әр нәрсенің бар уақытында қадіріне жетейік, аналарға шапалақ ұрып қояйықшы. Алдымызда мехрибаларымыз аман болсын. Осындай жақсы күнде сіздерге тайырлап қойған кішігірім сауғамыз бар. Мархамат, маэстро, Атабек, Гүлнұр, маэстро. Алдымызда анажанларымыз, мехрибаларымыз сау болсын. Мархамат, маэстро. Ақсыт беріп келтірді қамалға, аязлатпай сені дауыл самалға. Бір қарап қой енді анаң таманға, әлпештемес ешкім сені анаңдай, әлпештемес ешкім сені анаңдай. Аш қалса да өзі жеме жегізді, мехір менен аппақ сүтін емізді, тілің шыққан кезде ана дегізді, әлпештемес әлпештемес ешкім сені ананда. Анажаларымыз, мехрибаларымыз алдымызда аман болсын. Махамат, аналарымызды ортаға алып, естелікке суретке түсіп қояйық ағай. Сен
peşlemez hiç kimsene ananday. El peşlemez hiç kimsene ananday. Akıl saldı jaksı kır sanana. Anandı hiç şapkısı de sanama. Bu dünyada hiç kim yetmez anana. Beşlemez hiç kim seni ananda. Rahmet. Anacanlarımız, mihribanlarımız, Gülzar anamız, bine Gülnar anıpamız aldığımız zaman bolsun marhamat. Perzentlerimizde kuşaklap, yestelik üşün. Anacanlarımız bine buradan foto suretlerge tüsü bolamız. Hizmetinizde Prime Cinema Studiası profesyonel fotograflar ağayın. Maestro. Toy bugün, toy bugün. Bahtlı kunumuz bugün. Biz bugün, bahtta jaynaymız bugün. Biz bugün, seni süyüme. Yendi tapın ba degende ketpe jürekti jarala. Süyümen seni her dayım. Süygenin tek men bolayım. Bahtlı kılsam özüngdi. Salamat bolayın. Marhamat anajanlarımız, mehribanlarımızı ortağa alıp yestelik üşün foto suretlerge tüsüp alamız. Ondan son foto love story tayın turganına qaytıp atırıp da bärşemiz suretke tüsüp alğandan keyin Караван Сарай рестораны LED экранларында Атабек Камбесе Гүлнурдың жастар тойына даярланған фото Love Story-ді тамашалауға даярланамыз айзер. Мархамат маэстро. Той бүгін, бақытлы күніміз бүгін. Біз бүгін, бақытта жайнаймыз бүгін. Біз бүгін, сені сүйемін. Құрметті ханымлар, әмде мырзалар, мархамат бәршеміз өз орларымызда отырған қалда бүгінгі әжей фото Love Story-імізді даярлаймыз. Тамашалап аламыз Караван Сарай рестораны LED экранларында. Crime, yeah, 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 but it feels like a lie when
Tabii ki kalı bir sevgül Nurdun aşağı foto love story'n tamashalı balığa izler rahmet. Marhamat zendi bärşemiz öz orlarımızğa oturup alğanı kaldı. Ne обычный, не повторяемый Валис ағайындар. Ортамызда tabii kalı bir sevgül Nurdun atkarağındağı Valis'ı tamashalay tuğun uaqt jetip keldi. Muzikant jügitlerimiz sayın bolsa arnayı mottıñ svadimniy qosığına oynaydı. Marhamat kelin kuyularımız eselik üçin suretke tüsüp alğandan keyin ortamızğa Atabek Qalıbersi Gülnurdu şaqırıp olardan kelin kuyu tileklerini istemiz hem de kelin kuyu valisine nöbet beremiz. Atabek Gülnur ortağa şaqılayık marhamat. Toy bugün, toy bugün, bakıtlı kunumuz bugün, biz bugün. Со той басланаман деген ши акырында турган махат аягыга бир алакада бир рахмет болгон. Сол мен Өз бар. Ди главный ден саулык, калганы сатып алабыз, болмаса тартып алабыз го. Assalamu alaikum, hürmetli mimarlar. Osı toyğa atamdı, yenemdi, bizlerdi silap kelgelerin üçin hamengizge rahmet. Toy baslanğandan bizler men birge özlerinin toyun berip atqanday xizmet etip atqan ajapalarımız, ajağalarımız, şezdelerimiz hamengizge ayrıqşa rahmet. Xudayım hamengizdin toylarınızda 2 esе 3 esе qılıp qaytaru nesip etsin. Hamesi glavnı ata-anamızdın arkasında aldımızda aman bolsın. Hamege rahmet. Rahmet. Және бір марте Атабек Амде Гүлнұрдың өмірінде бір марте болады. Он тақырлан басшасылары той ағайлар. Өмір дауамында бір марте болады. Басқа қайталанбайды. Сондай ажайып күнде сіздерменен бірге той тойлау бізге несіп әлеген екен. Және бір марте тойлар мүбәрек. Мархамат кішкентай қыздарымыз сәл шетке шығып тұрамыз енді. Ажағамыз бен кішіміздің келін күйеу валисіне нөбет береміз. Маэстро музыка. Мархамат. Я стою весь такой на полном фарше,
на мне костюм, и я знаю, что будет дальше. Сотни слов, каждый год за наше счастье. Подними тост, затем тост, затем тост, затем тост, затем. Добро пожаловать на мою твою нашу свадьбу. Здесь все только близкие, только родные друзья. Здрасте. Добро пожаловать на мою твою нашу свадьбу. Baby, love you. Вот ты стоишь вся такая в белом платье. Ты моя жизнь. И еще скажу я, кстати, что скучать не придет. Сын, потом дочь, потом сын, потом дочь, потом. Добро пожаловать на мою твою нашу свадьбу. Здесь все только близкие, только родные друзья. Здрасте. Добро пожаловать на мою твою нашу свадьбу. Қолын шапатлаулары қошаметлерін қойсап болады. Атабек қалбысы Гүлнұр келін көлеріміз. Енді сіздер үшін және бір сюрприз бар. Артылау тұрамыз, артылау тұрамыз. Атабектің құласымына семья бар ма? Ағайын тұсқаларымен талантлы екен ғой бәрі. Мына екеулері мойнап кәдімгідей бар ғой. Енді ортаға осы шаңырақтың ең кішкентай мисс Мадонналары келеміз. Ал Атабектің сестренкаларын бір зат айырлап қойған екен. Ал бұған не қыл дейсіз? Мисс Мадонналар, қосығы тайым болса, Атабектің тойына арнай тайырлап келген әжей Тансана. Атабектің қарындасыларынан тамашылаймыз. Маэстро, музыка, мархамас. Енді қосы тауып алмаса, мен не қылайын енді? Қосы тауып бермеймін ғой, бар ма па? Қосыңыз тауып берін, мамасы, кім оны? Давайте, ойнауымыз керек, YouTube-тан қоямыз ба? Давайте, кішкентай қыздарымыздың көлі суып қалмасын Атабектің той үшін. Күніменен бағана мамасына айтып ем мен, қосығын таярлап қойың, таярлап қойың деп. Күніменен айттым, вальс ойнамасын алдын айттым мен. Тайын ба? Музыка кеттік ал. Шапала қошамет, кішкентайларымыз алдымызда. Атылып кеп
Саламат болсулар, айзе рахмет Отабектің қарындасыларынан. Енді ағайын, енді тойымызды тоқтатпаймыз, тек қана қосылар, ойын зауқлар болады, айзе. Бәршіге рахмет. Марқұмат екі жасты бүгінгі жастар тойымен құтлы үшін Қарақалпақ эстрадасының әжей бәкілі. Күніменен YouTube-тан, Қазақстаннан Дильфуза Бахадыр ағамыздың бірқатар күйеу балалары, қарындастар тамашалап отырған екен. Арнайы ұзақтан тамашалап отырған ағайын туысқаларымыз үшін, өз қосыларын айту үшін ортамызға Лепес Нұрқасимовты мына дейміз. Марқұмат. Марқұмат, тойларың болсын. Атабектің бажасы Руслан Негараның атынан жайып қосыламыз. Сынап етеміз, Марқұмат. Жібек. Ойын зауқыларымызға мұрат етеміз. Алыста жүрген туысқаларымыз аман болсын. Toylar var ek olsun. Birin ağa birin anamsız. Birin kurdas katarsız. Sağınışta jürgen vatansız. Alıstağı tuz kalların. Anamsız Bölülerin kurdas katarsız Sağınışta jürgen vatansız Alıstağı tuz kallarım Sağınışta jürgen vatansız Alıstağı tuz kallarım Kutlu gelsin her gün her gün Kutlu gelsin Şol kadın Karakalpağından salim Alıstarı tuz kallarım Kutlu gelsin her gün her gün Kutlu gelsin bu şol kadın Karakalpağından salim Alıstarı tuz kallarım Sözlerin Nağız kare Kengşi sözlerin Ey Tuğuzkanlar kara kuzlerin Bağırların tuğuzkanların Kay şerde de Joytma sözlerin Nağız kare Kengşi sözlerin Tuğuzkanlar kara kuzlerin Bağırlarım tuz kanlarım Tuz kalan kara gözlerim Bağırlarım tuz kanlarım Kutlu gelsin her gün her gün Kutlu gelsin bul şol kadın Kara kalpağından salim
Salaman bonglar. Jene de dostlarımız devam etedim arkama. Ruslan Bajasın hürmetlerine. Oyun zaaflarımız devam etedim arkama. Ruslan Nigaran'ın atına. Алысларда жүрген туыс қалларым Қара қалпақ елім бар деп мақтанар Өзге елді сағынып жүр достарың Туған жерде бола алмайды ау басқалар Жерде бола алмайды ау басқалар Келін қара қалпақ ау Мейман достың өзгеше Кесен құшағын ашар Қара қалпағым менің Келін қара қалпақ ау Мейман достың өзгеше Кесен құшағын ашар Қара қалпағым Атабектің бажасы Русланның атынан. Тойлар бар екесін. Келін достар қара қалпақ еліме қарасаңыз Көз қамасар жеріне Хаке өлі қалқым менің көріңер Мейман болсаң шығар адал көріне Хаке өлі қалқым бар ау көріңер Мейман болсаң шығар адал көріне Кесен құшағын ашар Қара қалпағым менің Келін қара қалпақ ау Мейман достың өзгеше Кесен құшағын ашар Қара қалпағым менің Әзіз Бейімбетовтың атынан дейдім ақымат Қалпағым менің Келін қара қалпақ ау Мейман достың өзгеше Келсен құшағын ашар Қара қалпағым менің Қара қалпағым менің Қара қалпағым менің Рахмет! Жанады қостарымыз да, ойыншақтарымыз да, деді Гүлнұрдың бәрше класс-класс достарын құрметтеді. Гүлнұрдың бәрше класс-класс достарын құлпайны бар қожаны. Бахадырдың және бәрше группалас достары бар қожаны. Бахадырдың бәрше группалас однокурсник жорылары құлпайны бар қожаны. Шаг, где реагенты, чекни глаза Кармань, пятка и пятка, тохта Там наполовину как тирион Все злые будто бы учили слизари
день тез-тез-тезерек. Надо бы по-быстрому отправить визера, визера. Полный фильм хотим по телевизору. Мало было нам, не хватило тизера. Расписанные планы на стикерах, не презирай. Резлы за маски, рваные под сигарет. Суровые гризли, купили конфет. Забыли сентимент, притупили логику. В кармане только пятик, на ход ноги. Мы с тобой не просто куча биологии. Мы с тобой давай. Только нам заменил Мархамад, что надо Азиз Биембет. Фухай на Мархамад, Азиз Биембет. Ну, ребята. Жанды қостарымыз, ойыншақларымыз, заматыда тойқанымыз мұйыланы рахмат. Атабектің коллективі Мир Сантехника рахмат. Мир Сантехника коллектив барша жігіттердің атын рахмат. Мир Сантехника коллектив барша жігіттердің қолғайды рахмат.
Жанлы қастарымыз заңатеді бар қуат Нұрлыбектің бәрші атына класстың жұрылары Нұрлыбектің класслас жұрылары Жаңабай пұлқайны бар қуат Нұрлыбектің класслас жұрылары Жаңабайдың ұрметі бар қуат жанады Нұрлыбектің бәрінші класслас, атына класстың жұрылары Жаңабай атына класстың жұрылсын үмет бар қуат. Саламыз мархамат, Бахатырдың бәрші группалас достарына үрметі мархамат. Бәрші группалас достарына құлпайды мархамат. Қазақстаннан бәрші жиелері Жәмиля жиенінің аттан мархамат. Қазақстаннан жиелері Жәмиля жиенінің үрметі. Бахатырдың бәрші группалас достарына мархамат. Қуатбектің үрметі мархамат. Әйіз достар, ең соңғы осыларымыз бәрші группалас достары Бахатырдың. Қазақстаннан бәрші жиенлері Жәмиля жиенінің атынан мархабат. Рахмет әзіз достар, енді бәршені дұққатын экранға қара турын құрындамыз. Атабектің Қазақстаннан жорасы құтылықлап атым арқымат бәрші мемаларымызды экранға қара турын. Атабек, Жоражан, Гүлінор Құрдас,
Bugünkü bakıtlı günlerin kutlu olsun. Bakıtlı olunlar. Ne diyeyim? Allah'ım ne diyeyim? Sağlık. Ölüşürlü olunlar. Bugünüz bir şahanız mümin olsun. Sı Almatı'dan kilo almaya kaldım. Biraz sebepler olup kal. No, bırak şağda etmeyim. Jaksızlığı aytam. Kursa aydın vatan, konuklardın. Rahmet rahmet aziz dostlar. Sunumunun bugünkü toyumuzun saz sohbetlerine jumaq jasaymız. Endigi toylarda körüşkençe hoş sağ salamat bolun dep kelin kevlerimizde saz sohbetlerine çıkıp salamız rahmat.